go na le molaetša mo bagešo go tšwa go Bishop Makutulela go ya go batheeletši ba Motse Community Radio, especially ba e leng gore ba be ba ne le yena mola go sepetlele sa moya. O file di-phone number mola gore le mo founeleng. Jwale lena le dia di please call me a wa batheeletši. Please call me ye. Jwale ha wa batho ba modimo. Jwale ge le mo profeta sontše wena o modiele please call me yena a founele wena. Wa bathong a re gane malapa a lekane banna di phone tšela uri ke ba file ka lerato gore ba phone. Jwale di please call me shile na pile di a latelana. Gape Bishop le ena ane airtime o swana le le. Di please call me bana gape Bishop le ena o broke batho ba modimo. A ke le ya bona mo radio mo o preachana noši go ira gore a go ne le ge ka ba moneelo nyana lo a go tlala le bikirinyana o ka se be gona nne o tswa ka mo ka mo go a tlileng. Fele ke le modela di please call me batho beshu gape o ka re le a motlaba le a motlaba gomme le motlaba mara ga go ne molato o re ke le botseng gore o le swaretše lena ba di please call me o re bana beshu mphouneleng le seke la dira di please call me ka gore di tsena jwale ka bontšhi tui kore ga re keteketlile ke tui ga re keteketlile tui ga re aowa batho ba modimo a gone molato motheeletši wa Motse Community Radio fa le go 96.3 IFM ya lenanego le ke lenanego la pitšentše kgolo bagešo le beputše karolo ya tharolo ya mathata gomme ya re gatela pele ka sona sebopego sewe right go lokile moroka a ke tše sebaka se ngwanešo ke go amogele lenanego la pitšentše kgolo le kgone go Motse Community Radio ebile ke tshepe gore o bile le letšatši le monate modimo le badimo ba sa go hlokometše re a leboga. Sebaka se ke tlo no se potiša ka mo go wena mongaka ke moka o tamiše batheeletši le babogedi ke moka o amogele molli wa rena semmušo ka fa ke moka a tla re fegolele se borala ka baka la gore a wa mampia ona ka nnete rore re tloga re lapile melala prof a ke go tame malome ka kapa a ke dumediše baruti ba profeta mangaka a setšo ke sa lebale ba ka mošate ka mafateng a matelele re a le dumediša ga mmogo le batseta le bakgoma le ba metse ka moka batheeletši ba Motse Community Radio Station ke dumediša ka dikgokaganyong tša leago ke re thobela go lena ka moka magagešo ba le re fa go thekgo ya ka mehla le sa re felele pelo le no phela le ne le rena le re bogela ka tšhelete ka di-data le re bogela go tšwa kgole magagešo thekgwa lena re leboga ka mehla le ka matšatši re na le molli wa rena ka fa le yana re maduma mašweu a go tšwa go phahla o mošweu ka diatla ke ya o mogala ba gešo ke go kgapetša ka ona ke go tamiša le kae thobela le kae re gona le kae awa re bana ke rena ba ke mogala ba gešo ke ba gamang ke ba ga Sethole ka Bophileng ke ntate Sethole ntate Sethole o tswa ka Mpheleng re a go amogela ntate Sethole go fihla ka mo dipitšeng tše kgolo mogala ba gešo go bohlokwa kudu gore dilelo tša gago o re beele tšona re kgone go di kwa gomme re go nyakele thušo re kgone go di kwa re go nyakele tharollo re kgone go di kwa Sethole o tlo be le bophelo re kgone go di kwa ka moka Sethole o tlo kgone go ba le tšwelopele peu ye re e zwalang mo e thoma e ganela ka lebaka la dipolelo tše ding tša batho tša go diba tša go dikgekgeo tša dikwero mara ge e tla kua pele peu ya gona ge imela e ba e botse e thoma go duma ke batho jwale Sethole tate malome ka kapa ka fa o tla go fa melao ya radio ya kgašo and then ra napa ra itšea ra tšwela pele re a leboga moroka re a leboga ngwanešo
Thobela. ntate Sithole re a go amogela ebile le wena wa re sa go tamiša gape kgoši yaka ka mo ke ka motse community radio station nna ke nna ka kapa ke ngaka moremi ke malefo ke makua ka mo ba ke bona ba netefatšang gore mafaratlhatlha a rena a hlalefa wa rra ke nagana gore sellathekeng sa gago se dutše go silent sa bobedi ga re bitše maina a dikereke le a dingaka le baporofeta ga re bitše maina a mabenkele a diaparo le dijo se sengwe gape ge e le baagišane no ba gore wa moagišane wa rena a re rakgadimamang a re ngaka tsoko ya re kerekeng tsoko go athwe gomme se sengwe se re se kgopelago ke gore mahlapa ga a nyakege go se nyakege ga mahlapa e no ba gore molao wa radio ga o dumele dipolelo tše e leng gore di a lomela tsebeng ya motheeletše gomme polelo re no e apeša monna gešo re se ke rano tšea lentšu le lengwe le le koto wa tseba rano le re phaka gare ga tsebe ya motheeletše se sengwe gape ditaba tša gago o di bee o di ale ka bokgwari o dutše ditabeng tše e leng gore ke tša nnete ge o botšišwa dipotšišo o arabe dipotšišo tše o di botšišwago gabotse jwale ka sona sebaka se mongaka ke bua ka mo go wena ka mo we le kopelwana ke leo kgauswe le tša go ja bogobe ke mokanke o re hlalosetše tše di go tlišitšego ka mo lenanegong la pitšeng tše kgolo ka fa Thobela ke thome ka go tamiša ka mo radiong ke buša ke tamiše batheletše ka moka ba motse community radio station bošegong ba lekgone pitšeng tše kgolo ke tlišitše ke bothata ba ka kua gae ka kua ga Sithole ka kua ke dula le sesi ya ka kua gae re ba babedi ko mogolo go nna nako monnyane go wena re rile ge tate a fetša go robala be re dula le tate go sene bothata dilo di tsamaya gabotse dikolong gabotse go sene problem go a thoma bothata ge tate a fetše go robala dilo di a thoma di a hlakahlakana ka lapeng di a se tsamaye gabotse jwale taba kgolo e tlišitšeng ka mo ke gore ga go ne boroko ka kua gae ga go sa robalega since mogalabi a tsamaile a re sa bona boroko sesi wa ka ke ena a thomileng go bona bothata bo ba gore ga go ne boroko o ile a re ga mpotša kana gore mohlomongwe wa bapala ka se mo tšele hlogong tšatši le lengwe gare ga bošego re robetše ka gatelelega ka kgamega ka swara ke segateledi ka re ge šetše ke phafogile segateletshela se fešile ka kwa mpitša ka gore ka marobala ga se kgolo le ka mo ke robala gonne ka re ge ke tsoga ke ya ka kwa ka mo ke ra le motho e bo goreng wa šia wa tšhaba ga botse ba etswa a tšhaba ke tima mara a etswa ka lefestere a sa kgone ya monyako ge ke motšiša ke re kgaetšedi ke a re ke bona motho šole mola o dutše setulong o tsamaya ka setulo ka re ba mmofile nna ke re kwene ke re ka mogae go ne ditsotsi di go tsenetse bale ke re ke a tšhaba ko nyaka thušo ka next door ke re a bona se nna be ke gatelegile ke swere ke sa gatele a re ke kgale ke go bitša ke re mohlomongwe o tla araba mola bale ke re batho ba go bofile a re ga botsebotse ke eng ntwe ke e bonang ka mola ka mo dining room ka mo setulong ka ra mohlomongwe o bona tša bošego go ya seswa ka ya ba motho o boreng a sa kgone dula ka lapeng wa tšhaba dilo tša di bonang jwale ke šala ke nnoši ka mo gae matšatši aya jwale dilo tšela ke thomo di bona ke le nnoši ka mo lapeng ka mo ke le teng ge ke robetše ke kwa dilo di tsamaya mo godimo ga mazenke before ke swara ke boroko ge immediately ge ke tsena ka ntlong mehle le mehle ke šetše ke tseba gore ke tlo kwa se seng ge ke tsena ka dikobo dilo di a lla ka mo godimo ga mazenke ka mawa ga ke ne taba ka re ke tlwaetše gore awa go so jwale ge ke robala dibekeng tše di fetilego ka kgamega
ka kudu ka leka gore ke kgamolle mara bale ke timme le bone ka moreng ka mo ke robalang ge ke phafoga ka bona morithi o itla mo go nna morithi o bo o sena maoto o thoma mo lethekeng o ya godimo o na le matsogo mo sefatlhegong bo sa bonale jwale ka kwalela ka re ke a tšhaba mara ka no ke uša gore ke gare ga bošego ko tšhabela ga mang awa ka fo dula ka gore ke motho e boreng ke a rapela awa ka ithobalela go sene bothata go asa jwale e ba ntho ya mehla le ka matšatši ga gona bošego ba mahala bo gore ke tla robala ka iketla ka ipshina ka boroko jwale ka batho ba bangwe kore ge letšatši le subela ka mehla le ka matšatši kore ke teputša gore mara bošegong ba le kgone go diregang nakong ke be ke nagane gore mara dilo tše di tlankgama di ampolaya tšatši le leng go hlwa le mabane ke hlasetšwe gape ke hlaselwa ke sona selo sa mohuto ke ikwa mo mazenkeng go thoma ka fore awa di thomile šedi gware ge ke robetše ka kwa ke swara ke sa gateledi ge ke re ke alwa ao ge ke phafoga mola ke bona motho o apere dilo tše blue sefatlhego se ga ke mmone jwale ka re ke a mmolediša ka berekiša mantšu a maroga mo go yena a tsena ka mo phapošing yela ya seswa ka ola yela ola na robala ka mo gona ka mola motho la fellela gona ka mola phapošing yela jwale a ke tsebe gore ke tlo di dira jwang ka gore ga ke kry tharollo nne ka mo seswa ka le yena wena o re o nagana gore go ka ba go le tate ke re mara ba le tate ge nkabe gore ga a robala e le yena ge nka ba tswelela ka senepe sa gage e seng ka meritshi ke sa kwešišeng gore ke a bomang nane ge e fihla e nkgama bošego go sa bonagale gore go ya kae nne ka mo ge sale a hlokofetše a robetše bophelo bo eme ga go ne mo boyang sale ke fetša dikolong mešomo a e tsoge ge ke bereka ke a rakiwe ke tsena mešomong eno ba ena ya go bereka ga nnyane ke a rakiwa ntle le lebaka mo gongwe mo le nna mo gongwe ke no ba le enga kore ba nthome ka mo mošomong awa ke fo kwata gwa fela jwale ga ke tsebe gore ko feleletša kae ka bophelo bo ka gore jwale ke nnoši ka lapeng seswa ka o tšhaba le go tla ka gaya tlo popata nna ke lebane le tsona dilo tše ke ka moo ke tlile mo pitšeng tše kgolo ke tlo kgopela thušo gore nka tšwa jwang ka taba tše nka tšwa jwang ka bothata bo boleng ka kwa ga sethole ga ke tsebe gore ke dire jwang nne ga gona boroko le gannyane bophelo bo eme ga gona tšwele pele tate Sethole bophelo bo eme go eme eng mmereko tšwelopele dithuto mahlatse bo Maria go eme kae re fe ditaba tate Sethole a botsebotse go eme mahlakore ka moka tabeng tša mošomo a go berekege mešomo ke a e kry-a nka no bereka matšatši 2 days mmereko wa ka wa mafelelo ke o hweditšeng ke tsene ka 7 banraka ka bo ma 8 e beile mošomo wa mohutama o bo ko kry-ileng be le mošomo wa waga ke be ke tsene ka mo ke tlo thuša go renyowa building and then o mongwe be le mošomo wa go driver o wa go driver ke bile le mathata a license e dirileng license be bodile be expireile alright ge ke o itsošeletša be e gana ge ke ya mola ba itsošeletšang di-departmenteng dilo be di fo hlakahlakana go tšwa di-address tše di sa tsebalegeng and then go sa direge selo eya and then ya ba yona yo ya gore ka setle ke sa kgona gore ke tšwele pele ka baka la tšhalete ge ke ya go itsošeletša go feletša ke engala ke itlogela ka tla ka kry-a thušo gape ke kgopela ntate o mongwe gona ka kwa mpheleng ke mo hlalosetša bothata ba license a ntšha tšhalete ya gage a yo nthuša ka thušega ga gone bothata moo ga botsebe di eme ka tšhelete ne se taba tša tšhalete nne ka gore ke ile nna ka tšhalete mathomong go apala
yena go thusitse jwang tato ena ke ile ge shetse ke sa ke sene tšhelete ke re ko le ka gape ke la ka tsa go le ka gape mara jwale tšhelete be se gona ka mo kgopela gore bothata ba ka shibo ke lekile gore nka re nywa mo magamabedi go padile wa ke la ka tsa go le ka gape la boraro mara ke sana tšhelete a re no a ke go thuse ka tšhelete seng go le ka gape la boraro re ya moleboga thobela tabeng ya bana o ne bana ba ba kae Sithole tabeng ya bana ke ne ngwana o moteng khuma ga dukae magongwano magongwano ga gabo wena le yena le berekile bang le khopetse difata o mong khopetse sefata ya ka mo mong a khopela sefata a itia kati ya ka mo you know ba ena ya nna le na sa nga re khonana nne molato ei o ria gang Sithole tabashi mogomagadi o dula ka kwa Mpumalang ke le ka re a nketele a tle ka mo gae ya a nketela ga tlo nketela go ne bothata nna be ke sa shoma ke toga ka mo gae ka mo next door le ka gae ka gara gadi ke toga ka mola ke shopo ka mola ke rekisha jwale ya ba motho e boreng o ba le ditaba a sa mpotse a di kwa ba gwereng ditaba tša go swana le gore maybe Sithole o šala gahlana le bo Francina ka thokwe alright ya mara a sa mpotse okay a go ne bothata a mtlhalosetse ba le ka re ge ke tsena ka ntlong ke tlo mo checka go le mosegare ke sware ke tlala ke re ke tloja ka mo kry-a kwatile ke re bothata ke eng a re no ngwana wa gago o ntšhupeditše kgarebe kwa tseleng e feta a re tšhomi ya tatešile nake o sogona mama kgarebe la yatla ke tšhomi ya tate re dula mo mohlageng jwale ka re o kwatiše ke tsona tšeo fela na a re ke kwatiše ke tsona tšewe wa e santse go be le tšhomi ya motho wa mosadi nna ge ke se gona ka re no motho la a se motho e boreng ka tla ka motša ka mmea ka ntlong yena le gale ke tšhomi wa tla ra dula gape la tetsamela a dula le ngwana gape la tetsamela jwale ba motho e boreng wa ngala o ne tšhomi ya mosadi alright ya a re Sithole jwale mogomagadi a ngala a re kgopolo bola gae a sanke ba le manganga nne ka matlhatsi ao be ke ne le bonnyane bana bone ke bo savile ka mo ntlong ka mo neela gore no namela le ngwana o boele gae ga go ne bothata ka kua gabo ka kua dulang ke gaufi le ga bomme ge ke ya ka kua ke etela ga bomme ga bo mama wa ka ge ke ya ka kua ko etela mme ka kopana le yena gape ra traya gore re lokiše ao dilo sanga di a loka ke ga thomo ntlhalosetša gore no yela ya tšhomi ya gago a sanka inkgobatša ga botsebotse tabeng jang she ke ja ke gore ke kule ditaba and ditaba tše ke di kwa gona ka mo familing ya geno ke botša ke bana ba geno gore no ga o iketle nne wa ketima ga ke se gona nna ka re okay awa no jwale o decidile gore wa tsamaya ga re sa godiša ngwana ka mokana ga re sa le ka moka rawa ga botsebotse ke tla bona re dira jwang mara yano ba yena ya gore ke bona gore awa a ya moswara ga botse nne jwale ka kwa bohloko gore o botša ke batho ba ke phelang le bona batho ba ke reng ke bosesi ke ba ka gae ke bona ba mmotšang ditaba tše tša ka ntle ga satla mara pele ntate Sithole re ka blame bosesi wena e le gore ke nnete bo fela o ya dikhoneng tša banna o tšika o ya go hwetša bosofi ka montle nnete she ka mo ke berekelang ka gona ke plekeng ya Madila jwale ba tsena ba etswa nako nngwe ke tloge ka mo countereng ko dula le di-customer kwa mohlageng go ba ka montle so bothata e ba gona moo ka gore ge ke dula le bona endane ba yona ya gore ke batho ba ka so nna be ke mo hlompha mogomagadi wa ka gae be ke sa nagane gore nka tla ka tsentša motho mo ka ntlong ne a le gona be ke sa itire ntwe ya mara a ke re swantše re lemoge Sithole gore
bomma go bana ba ka se no dumela gore Sithole yena e go tlile batho kua thabeneng kudu ile basadi nambile o tla napa a dula le bona wa ikušisha Sithole a ke re ge le yena ga a šetše a bereka kua lefelong la go rekiša madila re ka se dumele a ya go no dula le banna gomme basadi ba fela ba itla mola kere yena o ba se rong go kwatela gore monna gage nkane kua bo lefelong la kua shumang gona a dula le basadi mosadi o mollo mongwe Sithole o ne right ya go boulela go motho wa gage ene go ne motho santseng a mmakiše lebaka leo ene kudu ge mosadi a kry-a e le gore Sithole a be le nako mara Sithole o ba le nako ya tšhomi ya go dula mohlareng le gona mo mosadi o no swarega ga botse ka gore basadi Sithole ba nyaka nako ene ge o sa ba fe nako ba bona o e fa tšhomi nako basadi ba tlo kwata wa e bona jwale batho ba geno ba ka no thoma tabe ka Sithole ya go nore wena o kitima le bo mamang ebile ba be ba ba le matla go kuka tabe ba itšea ba e fa mosadi ya gago mma go ngwana ga go thui o bona o ka re ba file ke eng matla wa bona mo bophelong ne Sithole go o dirile phoso nore banna ba gešo ke be ke re ke swere ga botse kgantetsile ke swere nga se yona ke re ke ja ke iphitlha gante ba ntebeletše a se phoso banna ba di dira diphoso tša go swana le tšeo wa ikušiša re kgona re re a ja gante re lebeletšwe a go easy gore batho ba family ba no tšea lentšu le le kaka ba lefe mosadi kudu wa gago ba re kgale maka ba gale wa e bona ene mosadi ga e kwa gore wena o dula le batho kua lefelong la boithabišo ba basadi a gopola gore ka moga ya o mofesele ngwana o no sokola ntše o le gona ene wena o ne nako ya gage then gona mo eno ba bothata wa ikušiša ene go no nyakega gore o no re fa nnete re go fe maele Sithole ka re nto e nyakegang ke nnete re kgone go go thuša wa e bona phoso di gona masuka a phoso a gatilwe le rena mang re a gatile Sithole wa ikušiša so ge re le banna nto bohlokwa ke go fana maele ra ba le tšwelopele gobane ngwana a ka se dule le papa mmaga a se gona wa e bona so wena o a dumela re mosadi o la o ile wa mo direla phoso ke a dumela mara santse mmitše o mmotše nnete Sithole gore mokgekolo mo ke re ile phoso e kgolo be ke sa nagane gore ke a senya jwale ke bone go senyegile wa bona ya nako ngwe go bohlokwa go ba le boikokobetšo go mosadi ya gago ene o mmotše nnete ene o mmotšiše gore o nyakang ge e le gore o nyaka nako mo fe nako ene ge e le gore o nyaka go fela bapala le wena mo swara ka letsogo o bapale le ena a thabe se bohlokwa mosadi ga e tla go monna o nyaka lethabo wa ikušiša Sithole ene ge e le gore o nyaka go etela kua lefelong la mošomong wa go rekiša madila o mmotšatle ndene le tšhofa ga itša 3 and then le go robala wa e bona ka re ga e kwa gore ke ne le bomang ke bothata o ka tšwela pele ka tše dingwe Sithole alright tše ke di boletšego ke ditaba tše di fetileng a ke sa le gona mo plekeng ela ya madila ene se sengwe se dirile gore mmao ngwana a gagwane le nna ke tabela ya go ema bophelo mošomo ka gore o ba re ge re ilwa a ntšha mantšu a gore o palela ke ngwana gago ke re no ngwana ke kgonne go modiša go fitlhelela maleng ke zama-zama ka mokgwa ke zama mara go mja le gona ke a ema dilo ga di sa bulegane go tswallegile jwale a re no gona o a gago ngwana o pele o boa go nna jwale yang go batla ka gore ga ye gore ke eme fela ke tsega re kgona ngwana o mo kgona le kae Sithole ke mo kgona a dutse le yena ngwana o dutse le yena nna ke ka mo Dennilton bona ba ka kwa Nelspruit jwale ke ne le go etela ka kwa ka re nna ka kwa family ka ke a bo mama re go bona mama ka kgono mmona go gaufi jwale ge ke ya ke no ya ka le mara kore bo ra ke ne nta gore ka ke no ba ke ile gore ke ba bona jwale ba di nta gore fo tlile gore tlo bona ngwana mara o kgone mo reela selo jwale ba bothata a re sa kgone go boledišana ka tše kaonenne segologolo se o hlokang gore go thuša ka sona ke taba ya seriti se se letlaišang ka gae segologolo ke tabe ya gore ka kua gae ka kua
a go ne bophelo nne a go robalege a go phelege ka mola nne a ke tsebe gore ke nka kera thušo jwang taba kgolo ke yona eo ya gore ge go sentse be nako ya go robala ke ba le tšhogo mmago ka gore o tswane le Spirit o tlile ka lenyalo mo mara sanka nyalo a nyalo o robetse mamago o sa phela o ka yena re bolela so o gagago and then wena o tlile bua mo mpheleng ke ga botate o ntšhitšeng kua ga bo mamago a ntšha selo tate ke motho e bong sala a rogana le mme and then wa regala gore mme a tsamaile rena a ye ka kua ga gabo a fihla ka kua wa regala a re tlogele gae a tšwele pele ka bophelo and then bo malome ba kgono ke re ya tate ka motho ke ba mmotsa gore o humagare o tsamaile o šile bana so re kgopela gore go ne le matla go ba ta o tlo ba late ka gore seemo sa bona se gabotse e ba sa šoma ka nako eo a tlogela mošomo a kgopela ditšheletana tša gagwe gore a tla kgone gore go yo re nyaka go fitlhelela re kry-e ra boa ka mo ya ba gona re buile ka mo Dennilton ra golela ka mo then go ntšwa lefane o bitsang ka ona ke ya bomang ke a botate Sithole mara wa bona re Sithole lo tša gago di ka seloke a ke re papa go a lenyala ku a re nyala o no fihla le tšea ka ge bo malome ba re palela ke go fepa wa e bona thobela and then a tla le lena ka mo Dennilton well mo Dennilton a go ne bophelo a go ne bophelo ka gore ngwana o dula ga bo papa ge papa ga monyetši wa ikwešiša Sithole thobela so meleko go bonolo go lena gore e tle e le sahlele wa ikwešiša mamago o kae o ne le Spirit papa go mo ene ke kule o ka re o robetše ne o kula gabotse so le bolokile ebile le filo difano wa ikwešiša so se sengwe se se ka beng se hlola gore lo tša lena di seke di a loka di a ba gabotse Sithole ke yona tabe ya gore no le santse le lokiše gore le be ka mo ga Sithole semmušo wa kwešiša ko nna le Spirit mama ke eng ke Moswati ya ke Maswati ka ke tsebo ko ebane ke ka ba ma ke o bitsa ka ko ebana ke tsore ka ba le Maswati go ba mara ke Maswati ka twe and then ka sega ga bo bona ba dumela gore ngwana a hlaodiwe go ba ngwana o sepela le mmage ba dumela gore ngwana a hlaodiwe ka sega bo bona okay so wena mola wa tlogang kua ga bo mama Sithole wa dula mo o bone bophelo ba gago bo fetoga jwang bophelo ba ka ge ke tloga kwa ke tlogole ke lo monnyane be ke sa kwešiše selo ke sa bone selo bone mengwaga me kae so o ka re be ke le gola mela bo ma 4 years ya bo sa lo ke sa lo monnyane kudu ga botse o goletše ka thoko ke goletše ka thoko and then mama go no reng Sithole godimo ga gore lena le no tšeiwa le tsamaye le be le bitše ka fana bo papa mama go yena o reng ka no sa monyake le thušo wena mama thušo e re bolela le yena ka taba tša mohuto mama ke motho e boreng o ithatela madila ga re tšelehlo ena nako engwe ga le right wa duma wa mmona gore wa duma gore nka le thuša mara awa e se gajana o tswile mola le o ka mmotsa wa re ke re nyaka re tlo re khape kae awa o no bolela go nna go fedile ka polelo e fela gona mo Sithole wa bona ba le o e bolelang motswadi wa go nwa madila gore bana ba be ba palle ke go ya go kgopela di maele go yena ke bothata monna gaešo ke bothata gore la mama gore mama tlogela go nwa bjala mama tlogela go ya thabeneng mama re godile mama re lebelele o ka tsena malome ka kapa ya re a leboga Sithole kua moragonyana mathomong o boletše ka dilo tše e leng gore kgaetšedi ya go o itemogetše tšona wena o senke o thoma go bona selo and then tšatši le lengwe ya ba motho e leng gore wena o swara ke segateledi ge se go tlogela motho o ja fase o ka re o bone motho ka mo ntlong gore o bone phoofolo tsoko ke kwela o ka re o re setulong kae thobela o re bone motho ga botse moriti mara seng motho a pereng no bone seriti sa motho se dutse setulong se go ba ka setulo kana wa rra seriti sa motho ge se dutse setulo kana ke a ke re go jwale go dutse nna so jwale ge seriti se dutse setulong o tlo se bona jwang gore se dutse setulong a ke re ge le wena o tlo kgona go bona go khala mohlomongwe go ba motho a napere bore go bo jwang jwale a bone selo gore mare wa bona gore mola go na le motho ene motho o tsamaya ka setulo se o se phusha setulo
o zwinga ka mokgwa o zwingkang ka gona mo mara se go tlha mo fase o kwale sound ya Okay. setulu se. and then dilo tše ka moka ga tsona di thomile go ba gona kapa go bonagala le go kwagala go ba mogalabe a robala After tate ya robetse before a robala bophelo bo se so ne re robala go sene bothata malula re go robala ra thomo ba le mathata a boroko mathata tswana tse re le mogalang ka montlong. and then ka moraga gore kgaitsedi ya go a go botse mo wena o thomileng go di bona gona le wena motho o wa mmona Nna mare ke bona le nna ke bona motho a kgone go mmona gore jwa le motho a shu wena ke mang mang o bona seriti fela ke fo bona seriti fela se tla go ba se feta e ka ba sa monna sa mosadi se ke se bone mabane ke nagana gore ka ba sa mosadi popegole ka mogo ke boneng le motsamai ke ya mosadi ke la ke ya mosadi e ke e bone mabane. stene se le dulang ka mogare ga sona ke sa papa stene se dula ka mosone ke sa tate o te thometse sona o se rekile o te thometse sona o re o sala sagela ke tate mogolo ke tatage gale ga botse go sa jule motho a te thomela sona fase. and then ga gone mosadi wa ileng a dula ka mola mohlomong a robala awa eo e taba a ke de bonete mara ke gopolo go ne le motho mme o salang a robala ka mola ka re ne eno ba yena mama ba bang ba after mama ba no te tsamaetse ba boela gae. okay ga o ne wa tlhokofaletseng ka mola motho wa mathomo re moloketseng ka mola ke tate. and then ntle le go bona dirithi ka mahlo le digateledi se sengwe se e leng gore seriti se le tlaiša ka sona ka mogae ke eng le eng le eng se re tlaišang ka sona ntle le go swarišana digateledi ntle le segateledi e no ba taba gore di-soundu e no ba taba gore a gone boroko ga botsana a gone ba le go dutse o sa robala o ka teketla ne o tlo thetša dilo especially ge gore mohlomong ke ne le mogo ya ra motho wa ka ntle o tlo mputšaragane a ikwe lo tšeo kore a dikwe ke rena fela le motho wa ka ntle o tlo re gane ga mo masenkeng le beileng go kwagala eng wa rra thathatha ya masenke goba mohlomongwe go kwagala go ne le ntwe e tsamayang kapa e gogegang mo godimo ga masenke go kwagala o kare ke selo se se wang okay go kwagala kare motho o teka face goba selo se a wesa tshelela go ka mokgwa go gomolenyana gape o kwe o kare o wela fase jwale and then kgarebe ya gago ge e tlile kapa ka nako e le mola gae ga gone se yena a ileng a go botsa sona gore wa sekwa kapa wa se bona wa sampotšeng sona eno ba sona seo sa gore gane go llang ka mogodimo ga masenke seo sona wa sekwa le yena wa mpotšiša gore gane ke eng ka mogodimo a nna ke tlare ke eng nna ke no fela ke re awa ke masenke a folla Sithole gantši a ke bolle ka tokološi ke ntho nngwe ya go senya dilo ka gae dijo ga di dule e tlaiša batho ka thobalano batho ba lora ba robetše le batho ba banna ba bangwe ba lora ba robetše le ba basadi that is why ke be ke nyaka go ikwešiša gabotse gore ntle le tšetša ka mo godimo ga masenke le digateledi go ne le tše dingwe tša tše le tetemogelang tšona na ke sa go kwa botsanane go na le ka re ke magotlo tše dintse ke di lemogang mo ke robala gona mo ditlhogong tša mpete ke ne le go kwa o ka re magotlo a ja base ya mpete goba ke tima ka mo baseng ya mpete ge ke tsoga ke lebelela ke tiatia a gone selo a ke kry-e selo tše tša go robala tša go lora goba o na le ke sale ke itemogela ya thobalano mara ke ga tee ke ikwa ka re ke robetše le motho ke eo ke ikwele ga iwane and then mola papa go a tlhokofalang ka gore ke kwešiša gore o tlhokofetše ka mo o dulang a be a boloke a tšwela ka mo o dulang gona a tlhokofalela ka jareteng ya ka gae ka kua ga gage o tlhokofaletše ka mo next door ka mo karagadi ka mo ke go bolelang ke re be ke berekela ka gona ke thafen okay o tlhokofaletše ka kua and then mola la bolokang tate
le ile la kgona go hlapišiwa sefifi sa lehu mohlho mongwe go tšere nako e telele go fitlhelela nna le seso ka re tetlhakantšhetša mašheleng a gore re kgono kry-a selo sa gore re phofolo ya gore ba kgone re hlapiša sa le ra iria yona and then pheta ya bolokwane e apere ke mammo wena le sese yago awa a gona wa apereng a re apara selo bofejane ba tatago ke mang go fejane last born ka mo go mama ke nna mara o gona o mongwe wa kantle ke ngo ke kgarebe ko monnyane tate le yena a nyala mmage o awa o wena ebile o sa re le lesea ke yena ke papa a twa ithoballa okay a motsebe ebile go ne le dilo tše dingwe moroka ke kwele o bolediša taba ya gore tate a tšee bana a dule le bona a ba tšhentšhe difane a se a dira selo mme e ka no ba e le motho wa go nwa madila mara go ne nako e leng gore madila ao a kgona go tšwa a gopola re ke ne bana ene bana ba no ba tšere just like that and then mara go sebele se a ka se dirang ka baka la gore mohlho mongwe ke motho a te tlhokela ngwe e leng gore le ga ka re o lwela bana baki o tlo no se ba khwetše ka baka la gore le bona šetse ba tlwaetše ga bo papa a bona and then šetse ba no tšea mma gore ke motho wa go nwa madila le ge re ka re dula le yena le ge re ka re bolela le yena a kgone gore thuša ka sela le sela le sela le sela ene ka tlhago motswadi o mongwe le o mongwe ge a palela ke go thuša bana ba gage e ba le ba dipelong ka tlhago so ke no tloga ke dumela kudu gore tabeng ya sedimo le hlahlo tsamaišo o tla kgona go ba hlahla moroka departmenteng ya gago ya go ba swarela dilo tša go swana le metsi jwalo jwalo di tla ba gona mara ge motswadi a robala wa rra ke no se tsebe ka baka la gore tate ga se a nyala e fela ka gae ge motswadi a robala ngwana o apara bolokwane wa mafelelo and then ke tloga ke dumela gore go ne le dilo tše dingwe tše e leng gore re gola di le gona ebile le go bua le di sa le gona so go a diragala gore dilo tše dingwe ke dilo tša kgale e le setšo ka nako nngwe go a diragala gore go se wa feta mo go yona ga botse ntwewe go be le ntwe e ka diragalang a kry re tsebe gore na wa e ba ile di be gona dilo tšeo ge motswadi a tlhokofala ngwana wa mafelelo wa pešwa bolokwane and then a re tsebe gore bolokwane tlhagong ya bona go tloga kua mathomong ge ba be ba re ka moraga lekgo la motswadi ngwana apare bolokwane ba be ba boneng ke ge go diregile eng wa e bona so go nwa le bona seriti sa motho ka mola gae tate o tlhokofaletse ka ga ragadi o reng wa ragadi a bolele selo nne a kere wa rra ge e le wena o le ka mokgowe o ngwana go era gore ka mola lapeng a o ne batswadi ba gago ke borakgadi ke bommane ke bommamogolo kapa meloko ye e leng mo gausi e leng gore ge o tlabega ka mola lapeng la abuta a bona o ne right ya gore rakgadi man ke a gakanega ga ke bone gabotse ga ke robale gabotse ke tla iša ke 1 2 3 4 rakgadi yena o sala tša magato a gore thuša mara thušo e a e zamileng awa a sanga go direga selo o zamazamile gore a re tsamaiše go bo bongaka mara awa thušo e a e zamang a re thušege tate Sithole nke ke botšiše mo ba ga bommago le gone jwala ba le thuši ka selo ba bomma awa ba bomme a ba kgone re thuša ka selo ka gore bontši ba bona ba no itituletše a ba bereke alright a ba kgone re thuša
le tlo ba le bothata ba mathomo ke fane le bijang ka yona. Bothata ba bobedi le dutse mo badimo ba bommago ba sa tsebeng gore ke kae. Bothata ba boraro le bolokile tate le lekile go tlhapa le ka se tlhape le swiswi mmago le na sa phela yena a se tlhape. Gare ga gago le mmago wa tšhilafetseng kudu ke mmago o gona wa phela. Mmago o nyaka thušo mogala ba gešo. A go ne motswadi o e leng gore o ne bana a ka bona o ka re go kaone gore a šetse bana ba gage a kgona go šetša lebotlelo. Gare ga lebotlelo le ngwana gago o swanetse o kgethe ngwana. O ka se kgethe bjala wa tlogela ngwana. Go njole o a sokola o nyaka thušo ke Sithole ba ga Sithole ba kae gobane go tlo fetša go ya go berekwa motse wa ga Sithole. O a sokola le sesi o kae sesi ke yena a bonang dilo tše o kae. Lapa lela la papa go le ne le mathata ene le lapa la ga bommago le ne mathata Sithole gobane kua ga bommago dilo ga di loke. Ene taba ya gore batho ba kua ga bommago ba seke ba bereka ba swanetse ba emaemele ka maoto gore ba tle ba kgone go bereka. Ene Sithole a se gore a le bereke le ka se bereke le tlo bereka ge le ka sepediša dilo tša lena tša sedimo ga botse. Ntlo ya tate ene thokolosi ine le seriti e ka sebe le boroko e ka sebe le tše botse. Basadi ba ka se itle ka mola gobane ba tla ga mang ba tliša ke mang wa ga mang. Ka molao bo swantse o bega bommago ka lebaka la gore bo malome ba tswa go bitša se ba re gore a tla tšee ngwana ba re ba palela ko go fepa. Papa go lena o tlile o le tšere nke ba re ga a fihla mo gae boragadi ba mofe maele gore mokgalabe ngwano a ka se dule ka moki o se wa monyala. Lebaka la lenyalo ke gore Sithole re nyalla gore ge tate a ka fihla e re ka re fihla ga botate tate a ba bua re kgone mmoloka. Le šetše le tšea diphetho tše le di phethang ka kua ga Sithole ba ga Sithole ba se ba lenyala. Ene a potšišo ya ka e re na taba ya lena ya go senyalo e tlo felela kae gobane kgomo ya lenyalo e bula mmereko e bula pelego ka gae e bula phedišano ka gae. Lebaka ke badimo Sithole ba ga bommago le ba ga bopapago le boloi le bona botsene ka gare. So o lebellane le mathata a mantši papago o robetše gone jwale re ka se re tla motsoša ra tla emele mathata Sithole tše di nyaka wena ene di nyakang wena o tlo di kgona ka ditaelo mmogo le gore mo gongwe go tswelele lentso nnete batho ba bagolo ba tseba nnete gore santse ba direng a ba lenyaleng. Ene mamago le swanetse le monyakele taelo go lahla bua labo ke motho mogolo o ka se nwe bua la go thomo le ngwana wa bo wa ba mokgekolo o enwa bua. Mosadi swanetse a hlokomele lapa seng gore a hlokomele le botlelo e nwa ga botse mo e leng gore le rena bana ba ga gore tla re ge re sepela mola go bonala gore no mme ola wa nwa o nwa ga botse wa tlhompha seng gore bana ba lena ba tle ba tsebe re koko wa bona ke moni wa madila gongwe le lebelela ko wena o le ngwana o tšea maikarabelo gore ke nyaka thušo. Ene go bohloko gore o le ngwana o kere o šetše o bona gore mo a go sa thuša selo gore nka bolela le mama gobane ge ke bolela le mama ke bolela le lefela ke ntwele ko nna ko ngwe ko ngwana a re ebile go na le gore nkebe go sepele tate nkebe go sepetse mma because tate ba kgona gore hlokomela mme o gona a re thuše ka selo. So Sithole monna gešo o swanetse o lokiše dilo. Ngwana mošimane o tšea magato a rrage tsena ka gare ga dieta tša rrage tata go rile diphoso o e gapile go fihla mo a ka kgonang o paletše ke go tshela noka e kgolo ya Kanana ya gore a ye kua Swazini
ayo Nelspruit a ye go tšea mosadi e le go mma go lena o swanetse go bereka o aga o botse badimo le modimo gore ke nyaka tšhelete gore ke nyadiše re tenyadiše re tle ka fa gobane re šetse re bitša ka fane ya ka mo ga botate re goletše ka mo ga botate o nkwešiše and then modimo o tlo go thuša mmereko wa go aga ke mentši sethole batho ba bantši ba go aga ge o ka ba lebelela ba bantši ba agetše batho mare bona ba ne metsi lebaka ke gore batho ba bantši ba go aga ba rata tšhelete ya letsogong ga ba rate tšhelete ye re depositang mo di-accounting tša dipanka tša go fapana tšhelete ya letsogong e ne bokotsi o kgona o nkagela ntlo botse ya go kgatlhiša nna ka go patela ka tšhelete ke e berekileng wa se dire selo ka yona go ntšo le ge nka botšiša sethole o agile kua gae awa gae a ka ganne o agile metse me kae ya go aga e ke yagileng na se profession ya ka ya go aga be ke no ba ke tsamaya le kontraka ya go aga wena ga botse o kgonang na ke no kgonela go reila le mebereko e mengwe o kgona go reila go reila gona ke a kgona le meberekwane mengwe ke fo e reila e me jwang sethole nka no re general work ke a e kgona kudu o ratang kwang modimo o fa motho go ne le mmereko motho o ratang ene le wa o kgonang wena o kgonang na o nne ke o rata ke go reila o rata go reila ke diputse gore nka re ke le right ka kgona ka ra ke reila ke bona ke o ratang alright no o na le license o nyakanyakile kae ke nyakile mo bare ke di-Korea ke nyakile mowe di-taxing ke palelwa ke go nyaka ka gore a ke na PDP mo di-upeng le go bona ke palelwa ke yona ntho ewe le mo di-transportong tša di-bus ke palelwa ke gore ke tswaleletse ke taba ya public alright o ne dilo tše ntši santše o di lokiše ne o ne dilo tše ntši kudu tše santše o di lokiše monna gešo o swanetše o lokiše lenyalo o swanetše o lokiše motse wa geno o swanetše o robadiše papago pheta ya e bolelang ya bolokwane mmereko wa yona re ya peša ngwana gore a lebale se se diragetšeng ka gae le gore o se ka kry-a ngwana a no berekela go no robala gantši le gantši ke ya go bontšha gore ngwana o robaletše ke rrage goba mmage so dilo tše dintši le tlo di dira ga sethole fela wa kry-a ile gore kua morago wa bolena medimo ya lenyaka onkwešiše go nyakega sesi yago go nyakega borakgadi yago gobane re ka re ya go bereka motsola le dulang ka gona ba tla ba fihla ba rena ngwane o a re motsebe gore le bereka motsa ngwana ba rena re tlo reng ke ne nnete gore mo baleng ba theditše re dio ke tlo no kgopela gore ba re batamele ba ga sethole papa go tswa kae gae ba re ba goletse gona ka mo peleng ga bo papa go wa go tseba ga botate ke gona ka mola next door le ka gae tata mogolo ba ne le metse mebedi papa go kwa mosadi o mogolo o monnyane kwa mosadi o mogolo kwa mosadi o mogolo alright yena ga go hlalosetša papa gore bona ba nyalane batswadi ba gage bona ba nyalane alright batswadi ba gage alright go ntse le ka re wena o nyako nyala sethole mosadi shoe speeching ke be a bo ya go nyalla kae gona ka kua ke dulang o ka se nyalle ka kua ka gore a kere ka kua wena a ba go nyala okay o ka se riele lenyalo ga botate ba se ba go nyala o le ria o re o mang fane paseng ke ya sethole mara wena ge re lata ka sedimo straight ga o sethole mama go kwa ga mang kwa kwebane gore a re o kwebane gobane fane ke ya ngwana wa nyetšwe
o go godišitše tate o re ile ga botse tate santse a godiše ngwana fela tše bohlokwa tše santseng a diphete ga a dipheta wa ikušiša ene go ne kgonagala re serithi se se letlaišang o kry-e le sa tate mogolo wa lena kua sebelega bommago lena goba sebelega batswadi ba mmago lena a tlile a le lata ka mo ga Sethole a letlaiša lenyaka gae ba ga Sethole ba swanetše ba dule fase ba koleke ba ntšhe tšhelete ba lenyale a ba riele lena favor ba thuša ngwana bo bona gore a kgone go tsena dikgorong tša gabo ba ikušiša o ka se be le bana o ba godiša mo o swantšha selo o theeletšwe ka mang ka ku ga Sethole ka ramogolo first born ya botate ka mo banneng alright mola wa fitlang kwa ga Sethole o bone manyalo a makae wena a wa boneng so o iya lenyalo la ga Sethole ke bala ka mo go ga botate ke sa ba le ditlogolo manyalo a ileng gore o ile wa noa le papa go like e bila makae a ka mogae e bila a mararo o ra re tate ba sa bone gore lenyalo le le bohlokwa ke santse ke nyadiše bana lena be le re ge le dutse le yena be le sa felelele molemoša gore mara gape bona gore re ye lenyalong mara gape tse rena re nyalwaneng tate ya tšeo be ke sa di lemoge nna o sa di lemoga ka re be ya so wa fihla gae wa botša ba ka gae and then re tlo go thuša Sethole re tlo go thuša mmere kwa go reila o nyaka public santse o e dire and then ba kgone go hira kere le rena re tla re ge banna ba tlile ka kua ba go ba le di-company ra fela re ge re bolela le bona ba re rena monna gešo re ne dikoloi ra fela re le gopola Sethole ba ikušiše mathata a gago ke a mantšhi go thomeng gona se o thomile go a lokiša gobane o ka se lokiše nto o sa itsebeng then go o šetse o tsebile o kgona o tseba gore no ge ke thoma ko o lokiša kae akere ya so ka mola o ka se nyalele o se wa nyala Sethole o se wa nyadiwa wena pele and then dula fase le mamago o nyetšwe mamago a nyalwa ke duma gore mamago ge le ka kgona tšatši le lenyalwa ge ile gore pelo wa gage ya lokologa a ka dumela le tle le yena mo ga le gausu le tlo kgona go mo kobolla le motloshe gausu le ditšhomi le batho ba phelang le bona kua ba mofe maela mabotse a se ona maela le ba mofang ona ku wa ikušiša so thuša mamago tate o šitša robetše re ka morobadiša motse ola re ka o bereka ra tloša serithi se se letlaišang fela ya go swana le Sethole a re no kitimela go bereka re swanetše re tsebe re serithi se ke sa mang ke sa modimo wa go loka wa tlang ka gae goba ke sa thokolosi goba go riagala motse o ba ne pelaelo wa ona na swanetše re tsebe re bereka eng wena o le so why wena ka bo wena o sa bereke dibati madimabe dilo tše ka moka o tswa go di tšea kae wa ikušiša thokolosi kotsi ka gore le go girlfriend o kgone o e kry-e wa ikušiša thokolosi kotsi go bane le ka tšhelete o kgone o e kry-e o berekile ka tšhelete nako e telele wa ikušiša so mathata a gago a se a e leng gore a ka re palela Sethole a no nyaka dipoledišano lo tša gago di tlo loka di tlo ba gabotse fihla o bolelele ba Sethole o bolelele ba geno ba ga bomma a se se ile go lokiša mathata a gago nete ntho e nyakagang mo ke tšhelete lenyalo ke tšhelete wa ikušiša ya ene le wena santse o bereke o tiišitše o ye go tšea ngwana gago ko mosadi o le go botša nnete ge o nyaka go kgona nna thabiša o ge o ka thabiša ngwane o thabiša mmage jwale ga e gona wa e bona so ga e be gona o kgone go thabiša ngwana mmago ngwana a kgone o thaba a kgone go bua go wena wa ikušiša fela o kgale ba geno gore ge ba go bona o dira phoso ba go botse ba tlogele o kuka taba tša gago ba di botse mosadi wa nkušiša cause tšatši le mosadi ola a tlo feleletšang a sepelela sa ruri mmereko o tlo swara ko wena ene le wena o be phorogo tlo fulele kgole se ka fulela mo gae
Tobe. a kere Eh. ene go bona gore tšhelete a e gona kgotlelela mosadi wa leng gona se ka tšea ye wennyane wa kry-a o e phatlalantšha o e fa basadi ba bangwe gomme mosadi a le gona a dutse moki a se yona Tobe. a kere Eh. ya so o ka se lose ngwana monna gešo ngwana wa kgopelwa ngwana o phethela ditaelo batho ba bangwe re bolela so ba nyakana le bana ba ba kry-e so se ka nya go no losa ngwana fela and se thole mo bophelong ge mmere kwa go reila o se gona e tšea garafo le haraka o tsamo tsena mo metseng o ba botsiše ra le dume gore ke le kgorele nna nkwešiše ge mmere kwa mo gae o se gona se thole e ema ka garafo le haraka mola motsia mola mo molong mo o ba botse gore ke kgopela gore banna e batho ba tsena le nyako kgorelwa kua gae na wa nkwešiše e tla le lešela o hlatswe dikoloi gona mola o kgopele mola wa kwešiše kore o se ka tlo sa emela mmereko gore o go latelele no e tla kua re go fe dipeka mina nke batho gore go eme mola mmolong ba go bone o ntlantle mohlophe o hlape kore o bono bonala gore monna se thole šule o nyaka mmereko Tobe. mmereko ga o nyakiwe ka lesehle monna gešo o nyakiwa ka pheko gobana se wena o nne o šuyang go nyaka mmereko o kry-a o tseba mmereko mare ba sa go hire so go ne le ditaelo tša gore monno a bone o mmone gore taelo monno a kore like re mmone wa ikwešiše Ke ya o hlape ka tšona o kry-e ditaelo tše right bo mokwala o bolela o kwala ko gore ba le setholo wa bolela o nyaka mmereko ande le wena o bereke mmereko ka nnete ka go tekgafa ka go bontšha gore ke nyaka go berekela bana ba ka ke nyaka go bona mosadi a ka buile le ge ka letšatši ba ka go fa 120 goba 100 ranta wa itšea yona 100 ranta o wa romela mmage o tlo thabiša ngwana gago se ka ja ngwana gago a sa je mo bophelong wa ikwešiša sethole so go thoma go sasa wa ema monna gešo wa ikwešiša wa ema o nyaka mmereko wa bona then ga o ntse o kgora o tlo kgora lapa le lengwe tšatši le lengwe ba ne le dikoloi ba napa ba re nyaka driver ya uber wa ra wa gape nna ke kgona go reila wa bona mmereko re o kry-a re ya mmerekong seng gore o ne o tsoga o robetše ge phefo e tla ka mo ko wena o tepea ka dikobo no e re batho ba sa tšhabile phefo wena o e kua o nyaka mmereko o tlo hirwa ke tšeo malome ka kapa a go kwagetše moroka ya go kwagetše no go kwagetše ke right ya o re emele ka mola ke re ntate sethole Okay. ya re tlo feleletša taba rena ka fale re ka tsentšha balli ba bobedi right motheletši wa motse community a radio gona fa le go 96 dot number 3 fm re a leboga sethole re a leboga a re tshepeng gore thušo yona o tla e hwetša ebile o tlile lefelong la maleba metsotsong e 14 fela go ikela go e re a ya 11 o fa mmino o ratang ka ba wa Afrika jazz right motheletši wa motse community radio gona fa le go 96 dot number 3 fm re ya leboga metsotsong e tshelela go fela go ikela go area 6 minutes before the hour 11 o'clock a go meka go rialo ye e fetša go ka toga ga jwale makgotla e be tla go wena ka lentšho la mantsho le yena e sa le o mongwe wa diopedi tša mo gae a go tswa ka mola vezinya o ka faleng re ya leboga ka go rialo motheletši moroka a ke no tša sebaka se ngwanešo ke go dumediše jwale ka ge ba re madume ga a fele balli ba rena a ba lapa la bobediši ba ba gorogile ke tla ka mo wena ka mo wenke o ba tamiše o ba amogele semmušo thobela prof ya a ke leboge re kgopela tshwarelo magagešo ka mafaratlhatlheng ka go tšea nako be re sa lokišana le tše dimfa batswadi ba ka ke a le dumediša le kae e re gona ke bagamang ke Mmamadisa Kontwane le tswa Kontwane le sepela le mang ke sepela le lastborn yaka all right Mmamadisa be re sa ile ka boroko vele re tsogile nkono re ka sereto sa Madisa sereto sa Madisa ke sebe nna ke tswa ke le Klembebe le gae ga ke ga mang ke ngwana Mabotja nkono re fa sa Mabotja sa Mabotja le sona ke se tsebe a seng ke ba nthuti sone okay sesi sa ka gae ga o se tsebe le wena awa na ke se banna lo ba gadiwang banna le sa rete banna ye
a gone molato a re tseneng ditabeng malome ka kapa ba fe melao ya kgašo then re nape re tsene ditabeng aga ba gešo di-phone number a mene di-phone di ben silent fawe ke mo ka ge di-phone di ba silent di-phone di ba silent a re bitše maina a baporofeta a dingaka mo moyeng le dikereke ge e ka ba lelano ya ngakeng eno ba wa ra ya ngakeng tsoko ra ya kerekeng jalo ge e ka ba ke moagišane eno ba gore wa moagišane wa rena jale le jale ke moka a gare dumele le mahlapa mo moyeng ba gešo polelo ye nngwe le nngwe ye e leng gore ga ya hlapa mohlho mongwe e ka re ge e tsena tsebeng ya motheeletši ya lomela ga re e dumele kapa ga ya dumelelwa go ya ka melawana ya sealemoya nnete pha tafoleng le gopoleng gore nnete e thuša motho nnete e phološa motho ebile nnete e phediša motho ka gore le ba babedi mowe ge go ka diragala gore go fitlhwe mo e leng gore o ka re le swantse le ngangišaneng a re tsenane ka ganong go nyaka go bolela o no emiša letsogo ke moka wa bolela se e leng gore o se swere mo go wena ka gore yalo e re ke dire so pele mohlho mongwe ba tlo re fegolela se borala re kitimele ka mo ke moka re ba bapalle setsopolwana se se maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši aga gomme batswadi ge le botšišwa dipotšišo le arabeng ntwe ba le botšišang yone ba se ka re wa ga mangwa raua ke belegwe ka 19 mamamama re a leboga mma go rena le kana pelano tia dialla ka baka la gore ge e le mampia re tloga re lapile melala ruri thobela ke o dumediša ntate ka kapa le ntate moremi ke tlile ka sello mo nna ke tlileng ka sello ke ne le bothata ko motseng wa ka ke ne le bothata a ke ne khutso ko gae kwa le bana ene le ka mo gae a ke kry bophelo sa le ke fitlhile mola a senke ke no humana bophelo ntse ke sa bereka le ko toropong a ke ne bophelo ka molagae a re robale bošego a re robale re robala setse go sele go kitima dilo ka mola le gone jwale before ke tlo tla keno e ke tlhapa mosegare go bile selo se tsamaya ka mo ntlong ka mo ke re ke nyaka go se bolaya sa no nyamella gana mola sa nyamella ka se lebella sa nyamella ka bitša mošimanaka a ra wa o sa tlhapa ke tlatla ke re o feditše o tlhapa ke tlatla ke se lebella aowa ka humola ka tswa ka mola ntlong ka apara ke se fetša o aparana bile ntwela ke ya e lebella a ke e bone total ebile ke tlo tla ke ne le bothata sa le ke fitlhile mola a ke kry bophelo a senke ke no humana bophelo le ke bereka a ke tsebe gore be ke diang ka tšhelete mma go rena ke kgopela le thekgeng ditho ge le re a le ne boroko nke le tseneleng go tsenelela le boleleng gore ga le ne boroko go diragala eng le eng le eng le eng le eng tša go no re le bona dilo re ka se dupelele gore na le bolela ka eng nke le tseneng ka gare ga ditaba tše ke tše re nyakang go di kwa re ya di nyaka bošego ke re bošego ga re robale go kitima ditokološi mola gae nna sa le e ntshwentše go tloga kgale e sentšhwe ke nyalo mola mara ke fitlha mola le gona go a ba le gore go ba le tše dingwe tše di tsenelelang mo go nna ke seno nyalwa ka mola ke nyaletšwe lapa a se ke nyalelwe monna ke nyaletšwe lapa mola ga madisa wa ba gore magadi a felelela ka sontaga ka thoma ka tlhakatlhakana mara ka se felo ka no ya kerekeng ya ka ye nna ke e tsenang ka o phetha ditaelo koo tokološi ye ya ntshwenya e robala le nna
e tla ka seriti se o se tsebang e tla ka seriti se ke se tsebang ene e tla kore e tla ka mekgwa e mentši le maloba e ke robetse bošego e tlile aowa ya no fitlha ya phetha mmerekwana ya tsamaya ene go ne le selo se se tsamayang mo lagae ke eng ntwe sela sa go sepela so ko gae kwa ke sona se kitimang kwa ke eng yo Mmagorena ke noga e kgolo o e bona ka ditoro o e bona ka mahlo no bona aowa ba nompotsa he ke tswile gore go sepela selo mo lagae se segolo le bana ba re ba se bone mo diponong le ene o ke ne le ene okay ene kore ke a tlaisega ka gore ntwewe e dia bana ba ka mokgo mongwe ene a re kwane le ka mogae le bana ba le ke bolela le bona ga re kwane Mmagorena ke no se tsebe gore mohlomongwe mongwe o nobe o se thakga sa go hlalosa goba o tshogile goba wa tšhaba ga ke kwešiše ditaba tša gago ke tše dintši go ka ditheeletša gabotse e fela wa kaya ke tloga ke dumela kudu gore lenanego la pitšeng tše kgolo wa le theeletša ebile wa tseba gore se se nyakega mo ke gore motho a hlalose ditaba tša gage ka moka ntle le go boifa ngaka Moremi o mo gore a tle a kwe mathata a lena jwale ge le kaya le go poleng gore ge le sa kwe ke rena gabotse go ra gore le kua gae awa motheeletši yago le yena o timetše ke no se tsebe kgaetšedi yaka mohlomongwe wena o ka bolela bokaone ko wena be ke bolela le wena mosegare ne ke lena nke mo godimo ga tše mama a di boletšeng mohlomongwe o ka di hlatsela o ka di tlalletša o ka di fokotša goba o ka di ya jwang e fela nke o no re thomela tšona gabotse nke o sepele le tšona gabotse re kgone go di kwešiša gabotse mama ka mokgo a lekang go hlalosa ka tenke ka lebaka la gore ever since a nyaletswe lapa o nyaletswe lapa nna ke na le 6 years and then ever since re fihla gona nna ko gae ntse re no phela ka go no tlaisega ever since nna ke thoma ke lo monnyane up until now and then wa le ka mokgo a hlalosang a re o tshwenya ke ntela ya bošego a se yana fela mo tshwenya le rene ya re tshwenya ka moka ka mogae but nna nkile ka tswa no gona le kone ke tshepela ko teng ba le ka bo intsha a ke tso ba intshitse yona and then ya tla ya boa gape so le ge re robetse le ge re robetse bošego re kgone utlwa dilo di šiana ka mo lapeng le ko di mama senke and then nkile ka tswa ka ya go gongwe ba mpotsa gore go na le ntho e leng gore e tsamaya mo di mama senke ba mpotsa gore ke le rebiši le dinonyane furu re tsoga ka matsha di atla di utlwelela ditaba go na le dilo tse di utlwelelang le ka mo morago mama o nyaletšwe lapa wena o na le 6 years and then mama o hlalosa gore le ka nako ye a beng a nne le go tla a etela o be a ne le bothata ba go se robale mohlomongwe a bona sela le sela ke kwele gabotse Mmagorena go tloga mola wena o etelang ka mola ga Madisa o etla ka go etela o ba tseba jwang batho ba be ke sa ba tsebe ke ba tsebile ka ntato be ke bereka le yena ko toropong and then a go introduce ko go bona jwale ka ge mohlomong a kwele gore ba re ba nyaka ngwetse ya lapa ke ragadi ya monno o dula mo kgobokwane and then ge o be o ya kua ka go etela Mmagorena ka baka la gore o be o e ba le ditoro o be o bona tše dingwe tše o di bonang lebaka le le tlogileng le dira gore
o be o feleletse o dumela go nyalwa lapa mola o tseba gore gape ge ke ile kua ga ke robale gabotse nto e go fileng tshepo ya gore bophelo bo tla ba kaone tšeo di bonang le tšeo di kwang o ka se tlhosa di kwa ebileng ke bile gore ka gore ke tsena kereke maybe ka gore ke tlo phetha ditaelo maybe ke tla ba kaone go tloga mola o thomang go ya kua ka go etela ebile le dumelelana ka go nyalana dilo tše kapa ke re se sengwe le se sengwe se o itemogelelang sona ka mola o kgonne go bolela le ba ba go nyetšeng beng ba lapa mokekolo a senke ke kgone go bolela le yena barodi ba gage bona ne ba nyetswe ba ko metseng ya bona a ke re mmagorena ke nagana gore lebaka la gore ba ko metseng ya bona ga se lebaka la gore wa o swantse o palele ko go bolela le bona a ke re ge ka gae go ne le mathata re a bitsana re a kopana re le bana ba motho and then ra kwa gore na bothata king and then tharollo e ka ba eng mogekolo o kae o robetse mogekolo o robetse and then bo mogadi boago ga senke o ba tlhalosetša gore ka mogae ka mo a gone boroko taba ke sekete ba re le bona ba ko malapeng a bona nna ke bone plan okay so ka kua gae le tshwenya ke noga le tshwenya ke tokološi leng gape le dikatse dikatse di a bua dikatse di a tla ka mola di a lwa mo lapeng di lao ka re masea mo lapeng bošego mosegare bošego ene le dipudi di a tla di kitime mo lapeng re re ke dipudi ena se dipudi ke dilo tša bošego ene nna ke tswele ko ntle le ka lefestera ke tlhodumele napile o tseba jwang gore ke dipudi ka gore ga o tlhodimele ka lefestera mma gorena a ke re jale ke kwa di-full stepe tše ka mokgwa o di tsamayang o ke ka mokgwa le kwang gore tše ke tša dipudi tše ee and then nto e dirang gore o di kwa gore ke tša dipudi mara o re a se dipudi ke dilo tša batho o ra goreng ke tswile ka ya fulotsoko okay ee ba ntlhalosetša gore go tsamaye ga eng ko motseng wa gago o ne bana ba ba kae mma gore na ba e leng gore motlho mongwe ba ga madisa ba ile ge ba go nyalela lapa wa be o e tla le bona ke tlile le bana ba ba tshelelang o mogolo o robetse ntse ke le gana kwa mara be ba montšheditše ko bopedi mara e se ba fetse o rile go tlhokofala karaoa a ke mmolokele mo bopedi ko mmolokela gae gae wena ka itlileng bebeleng aowa mo ntwane ka ra ke re ke ngwana ke ngwana a madisa santse a o bolokela ntwane o le mmoloketse mo ntwane ee okay ra mmolokela mo ntwane ke ngwanenyana ka o mogolo moroka a ke tsebe gore na mme wa mo kwana a sebe ka mokwa gabotse koko o hloka thušo yang ke tlhoka thušo ya ntate moremi a go thuše ka eng a nthuše ka mokgwa ke bolelang gore ke a tlaišega ko gae ene ke ne le ngwana mongwe gape wa lwalang ba mo tsentšhitše dilwana gana molantwane maabane bana ba khobile ba tswela go motšea ko mmolo a tsamaile ka maoto ee o nyaka ntate moremi ya go thuša ka eng koko a nthuše yena ke tlano mo patela gannyane ke tla aowa lena le tla moredio nna a ke nyake tšhelete koko ge o le tlile mo pitšentše golo a ke nyake tšhelete o tlile mo ko go biditše kare ke tle ke go thuše o folo o nyaka ke go thuša ka eng koko se tšhoge se boife bolela le nna koko ke tsebe gore jwale ka ge ke le ngwana gago motswadi ya ka o hloka thušwa mohutamang mphe mathata a gago a lapa ka moka le a bana ngwana mathomo wa bajwa ore o ne le dilwana ko wa boraro kwa mathomo o tlhokofetse ya o ne bothata ba mogopolo akere and then ye nngwe ye thušo wena o e nyakang jwale ka motswadi o nyaka ke go thuša ka eng o boletše ka noga mare wa re noga ye o e kwa fela ge o tswile a senkela e bona lena noga ye na a wona a senke ke e bone ka mola wa fihlang ka kua ga madisa a sanka la bolaya noga le maloba ba e bolaile ye nngwe nna be ke se gona be ke le ko lekhung ra ngwana a bana a robetse a gone noge o ileng wa e bona ka kua ya go bolaiwa
e le ka motseng wa gago? ye nngwe ba e bolaile ko toilet ka e tšea ka iša folotsoko ba re e nyaka nna le yena o ke neng le yena ee Alright. mm. Koko o nyaletšwe lapa. mm. Lapa le o nyaletšwe le lona e be eno ba go ne mokgekolo a ne bana ba makgarebe go be go se ne lesogana. a gone masogana ke makgarebe a mabedi. Alright. ee ba ko metseng ya bona. Alright. O gatlana le mathata ka molalapeng o bitša ba ga Madisa gore ke a babua ba reng go wena? a wa senke ke ba bitša. Ke kole o bolela polola gore ba rile motse ko wa gago di bone go ba ke biditše dikgadi la mathomo ba re mo nna ba re motsoko wa gago rena re ko metseng ya rena re ka se kgone go tla ka mo ke re tlo bolela taba tša ka mo ga Madisa. ee Alright. Koko thobe lapa le ya berekwa. Ge lapa le ka se bereko o tlo ba le bothata. Ngwetši ya lapa ke pheko e ya lafa batho. Akere mo gongwe wa swa se sengwe. Ngwetši ya lapa ke pheko e ya fodiša. Fela re le batho a re hlokomeleng dingwetši tša malapa a borena. Lapa lela la gago Koko ka ge ke fela ke kwa gore o ile go mothotsoko o le berekile neng la mafelelo? ai ke sebakana. E ka ba sebaka sa mengwaga, sebaka sa dikgwedi? Ke last year. Ke ngwaga go feta. Magadima o sa tletše ke a makae ka kua gae? yo nako nngwe ke ile folotsoko lešadi le tlhasela kua gae. Ke se gona kua la bethang ka mo gae? be le nyaka go betha ka mo ntlong ya mokgekolo. be le nyaka go betha ka mo ntlong ya mokgekolo. Girlfriend ya mošimanaka a ba tšea dilo a gaša ka mo dintlong. a di bontšhitše ke mang dilo tša go gaša ka lapeng la gagwe e le girlfriend? ke mošimanaka o tšere letswai le ntwe le matubule a gaša. Then Nna be ke se gona. wa go gaša girlfriend go sa gaše morwago Koko? nna ke ntwe ke mmotšišitšeng gore na kgante why wena o sa dire dilo tše ka gore ka mo ke ka mo geno a se mo nke bo o gaša ngwanenyane o ka moke santse o gaše wena ka mo gae. Nna be ke se gona be ke tsamaile le yena okay le o a mošalang morago le setlogolo sa ka se sengwe. Alright Koko thobe bophelo ba gago ga bo raete. Tša motse ke a dikwa. O gotše boima le gane bjalo o sa phela boima. Go tla jwang jwale ka mosadi Koko gore o fetše o dumela go nyalelwa lapa? Go ba go diragetšeng mo bophelong ba gago? mo bophelong ba ka ke bone bana ba ka ba tlaišega nako tše ke ba lekotleng kana kua gae. Tlembebene? ee Go be go diragalang Tlembebene? bana ba khone ba ba tlaiša ba latelela ka mo gae ba ba betha mama ka a sa tena le go robala. Ka be ke ba tšea ke ya le bona ko nokaneng ke o dula ko nokaneng ka dula le bona ntate o ke tlo tlhakana le yena ko toropong. ee a mpotša ke re motho o nnyakelang yena o right na a re ke ragadi ka re na a o nkiše mo nna ke sa tlo o kwešišang a re aowa ragadi a ka se o dire dilo tše di sa yeng ka tsela ka re okay a gone bothata ke tla ko mmona. Jwale gone jwale kapa ka moraga gore o bone dilo tše o di bonang ka lapeng la rakgadi ya ge o ile ge o mmotša reng? Ga a dule le rena yena. aowa ke ra gore a kere be le kopane toropong and then a go introducea ko lapeng la rakgadi ya ge wena wa be wa re mo go yena wa re ga o nkiše for sure ga o nkiše mo go seng right a re e seng ga rakgadi yaka. Jwale o ile ga rakgadi ya ge o fitlha o itemogelela tše o itemogelelang tšona gone jwale ge o mmotša o reng? aowa o rile o ikamakemele ka maoto le wena. mma gore na ka gore be le bereka toropong ebile le kopane le motho a le botša gore ga rakgadi ya ge ba nyaka ngwetši ya lapa nkane le sa nyaka stene ka gore be le bereka?
a wa ke re ke rile mogekolo ko tlo ntlhokomella bana ba ka re bana ba ba tshwenya bana ba ba tshwentse gae wa go dula nokaneng nkane o sa nyaka stene mma gore na gona kua tlileng bebele kapa nokaneng ba tshwenya bana ka gae wa bereka a o nyake le bana stene gore ba tswe ka mola ba batlakišang ba ye go dula ka ga bo bona o sa ba tšea gape o ba iša nokaneng nokaneng be e le gamang a wa nokaneng be ke no ba ke hirile o hirile nokaneng mo motseng. o bereka Pretoria okay wa e bo senya ke stene mma gorena stane be sentšho ke e ba le pasa ke kry-ile pasa ntse ke le gana montwana ga madisa e ntlaisa kganeng mma gorena motho wa go hloka pasa a be le stene a o inyaka ka eng o ra gore kua mošata a tlileng bebele a ba go tsebe gore ngwana mo tlileng bebele ba ntse ba mara ba nyaka pasa okay eba so kuku o ile kua o ne bana ba ba kae 6 papa go bana ba ba le kae papa go bana ba ke ile ka ra kgawana nna le yena alright o fihlile ga madisa go fihleng ga gago ga madisa o fihlile wa lokela ke eng a gone ntho e lokang a gone le ntho e lokang le pitšana a ego ye e lokang ya mathomo ko gona gore bana ga ba sa bethwa be ke no re ka gore ba mo mogekolong maybe ba tla ba kaone le bona ba iphile madila ba nwa alright bana be ba bethwa ba bethola eng a ke lena be ke le mmerekong ba ba latelela ka gae ba betha ke mang ba betha ke bana ba mo motseng ene a usa bona a ke re na a sa ba tlhokomele a ba tlogela ba šia le yena a ya toropong a wa re tlileng bebele ke ga geno mma gorena ke ga gešo and then a ke re mama ka na a robetse and then o ngwana o nnoši ga geno then bo bereka ku magweng o sene pasa be ke sene pasa o kgonne go kry-a mmereko o sene pasa Pretoria mara o palela ko go kry-a stene ka baka la pasa kua gae kwa pasa ka e ntlaisitše so ke ile ka tšea pasa e sa le dompasa ntse ke ya ke e tlhola ba ra o tlatla neng ntse ke ya ganthe be le dilo tša batho alright mama mara moroka pele o tsena nkore ke kwešiše se sengwe mama o ngwana o nnoši ga geno ke ngwana ke nnoši and then lapa la mmago le kae go nwe le re bolola sone le tlileng bebele le šetše le mang le šetše le nnoši mma gorena o kgethile go tšwa ka lapeng la geno mo o dulang o nnoši le bana ba gago and then wa ya go nyallwa lapa ntwane wa tlogela lapa la mmago le nnoši ke le tlogetše le nnoši le lona santse ke le o kry-ele motho and then o thuthile bana ka baka la gore ba be ba tshwenya ke batho ba mo motseng wa ba tšhabišetša nokaneng mo o beng o hirile ntlo gona and then lapa la mmago la a šala le nnoši and then wa bua wa tšea bana wa ba iša ntwane lenyalong la lapa la mmago le sene motho jale o tlo o nyala ngwetši ya lapa kang mma gorena ka baka la gore a o bereke a o ne tšhelete ke tlano tlhekesetša e ntse boisa bo ya pele sala ya neng ga e la mafelelo ga geno nna a wa se gale ke buile o tswane la mafelelo ke last year ke last year so go tloga last year o khietše ke khietše mara ke fela ke romena ngwane wa ka wa mošimane so kua gae mma gorena a go ne ntwe e tlogang e go tšhabišitše ka lapeng la batswadi ba gago gore o bo utswe ka lapeng la geno ruri o re batho ba betha bana baka o bo o ye go hira ntlo nokaneng o be o boe o kgethele go nonyallwa lapa ka baka la gore batho ba tshwenya bana ba gago lebaka la gore o tloge kua ga geno o tlogela lapa la mmago le nnoši o kgethe go nyallwa lapa le ge o hlaka mo ke o bona tše o di bonang a o be le kgopolo ya gore mara
e re ke buele lapeng la gešo ka baka la re mo ke a hlaka ge ke llela go ba ba nyaletšeng lapa a ba ditsene ba rena re malapeng a bo a rena gape tše ke tša ga mammang go diagalang kua ga geno mma go rena nke o re fe ditaba kua tlileng bebele go diagalang awa ga go molato gona ke tlo ya go bina tlileng bebele kgwedi ke tsore ke kgwedi e tlang setšhaba sa kua se re biditše le tšhabileng ku aowa se ke tšhabeselo bo robala kua wena go ile ee le bana ba robala ba sa tlaiše ke selo ao ne ba robala nnete fela ka baka la gore bana ba mo motsembe ba ne le go betha bana ba gago and then ya ba ntwe e leng gore wena e go tlaiša mo moyeng thata ebile o tšea bana o tlogela lapa ee a ke re jale nna ke ko toropong ke a ba berekela nka se kgone go ya gae ke tlogele mmereko ke ye gae boroko ba kua ga geno le ba mo ntwane mo o robalang ga botse ka kgotso ke kae ke gae alright o fihlile mo ntwane ga madisa makoko ba go swere ga botse akere radio e kgomotse be se re tshwarane ga botse nne ke bile ka ba ka ra išana mošate molato a sa reke selo ka molapeng mma gore na o hlaka mehlako ye go tloga mokgekolo a sa phela le gone jwale o ne le ga geno mo e leng gore ge o le ga geno o tloga o robala boroko po mara mo go ne ntong wa e tsamaye ga botse no go ne ntong wa e tsamaye ga botse moroka wa bona mama o ka gare ga mohlako ene e seng wa jwale wa mengwaga ene mama a re ahlale ba mo ahlale mama ba monyetše a kere a re ahlale mara mama ga ane khutšo mo bophelong ba gagwe mama o tla iša ke ditokološi o tla iša ke dinoga o tla iša ke dikatse o tla iša ke diphoofolo tša mešito bošego ka mo a nyetšweng ka gona ga ba mo fe thekgo ene thekgo ye ga e thomi gone jwale e thoma mokgekolo a sa phela bona o tšeana le monga motse ba išana mošate e le fela go nore ke ka bogadi ke nyaletšwe lapa ebile ke lwa le mokgekolo wa ka mo ebile re a swarišana re išana mešate ba ya go re seka a ne le ga gabo mo e leng gore a gone motho ebile ga a ile go robala boroko ya taba tša mama di kweša bohloko so mama ke eng e rileng gore o kgotlelele go fihla le gono a ke re bjale ke rile a ke nyako go swabiša ke tlo tshegiša mama ka batho ba ga dikane ba gage napile ba tlo go thakgala ba re poa bogadišiwe e buile kua gae so wena le mokgekolo nako le išana mošate be le baka dijo ba golla ke mogadi bo monnyane ke lekile go bolela le bona re thomile mo ntuneng ra bolela taba e re seno bolela taba e ba re nna ke loketse ke 400 ranta ka re 400 ranta a ke ngwale list ya dilo tše di nyakegang ka mo gae o di reka a gana re nna ke tšee tšhelete eo yena ke rome ngwana o reka dilo tšeo ke rela gore go a mošate be le baka dijo goba be le baka karata be re baka dijo ke re nna ke bolaya ke tlala ka gae ba sa reke bupi mokgekolo ba sa reke bupi ene a sa reke sepe kore dilo tše a mpoditšeng tšona gore o tlo di reka ba sa di reke ba no reka bupi bo le jwale a bo latlhela ka gae and then wena o bo o šetše o tlogetše mmereko aowa be ke bereka and then mokgekolo ga a rekile bupi be go pala eng gore wena mama o reke sešebo sešebo be ke se reka ke re jale se a fela mo gare ga kgwedi ee ene a ke re jale yena ha a rekile a ke re ga a rekile bupi a reka swikiri a reka sfaga nna ke reka tše dingwe ee sepa sa go tlhatswa ebile a seng ke a se reke be ke reka sepa sa go tlhatswa o be a tlhatswetša ke mokgekolo ba tlhatswetša ke mogadi bo mogolo o ba apeela ke mang o ba apeela ke bana baka
alright wena koko bo reka sešhebo sa bokae šebo sa go fetša kgwedi sa bokae so sa boma 300 sešhebo sa 300 se ka se fetše kgwedi pe se fetša ke re nako nngwe ba apea mazambana ba apea dikhabetše a ba apea nama raitsholo bona mokgekolo o reka bupi o reka sukiri o reka le ba sa e reke swikiri ao ba reka bopi fela a patela society au bona a patelela ke bana ba gago rena a senke a re bale mo societyn sa gago nna be ke ipatelela le bana baka alright o robetše le ga se no robala a senke ba rerišana le nna selo mogadi bo o tlile ke tšwetše ke le toropong ra fitlha ko gae ke fitlha ko gae ke fitlhile e le sontaga ya ba mantaga beke ya fela la botlhano ba molata e ba seno molata mokibelo ra o mmoloka ba latlhetse dikobo tše supang ka mo moleteng tše mpšha o reng koko 7 be ke di bala kere 7 yeo poloko ke thomo e kwa ka wena 7 ema ya dikobo a ke re mokhure mo apeša koboete a theoga a tsamaya le yona vale tše dintše be go riagala bjang koko dikobo tšela a se ba di phurulile ne ba no di latlhela di le ka dibeke maubane wa e ba di latlhela aowa nna ngwana mabotse a se ka šala le selo o ba tšere gore wena o šale o ekwa go tonya ngwana mabotse a se ka šala le selo di tsamaye ka moka le monyatšona wa se botšiše gore banna le ka no tšea kobo tše nna ke ile ka no gomola le ge ba re le godimong go a tonya banna kore mokgekolo o santse a tšhentšhe kae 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 gape banna ge re phutha motho ka tlhompho and then ge e le gore go ne le dikobo tše di šetšeng e ile gore a re nyake gore o di apare a re yeng gae re di feng bana ba bangwe seng gore ka moka dilo tšela re no di latlhela ka mola ntlong ya mokgekolo ka moka tše supang ba di latlhetše ka moka ka mo mošimeng ka moka mara gona gore mama ga botse wena o no ba o tšhaba go bolela lena le sana le ntwa ene wena ga o phele ga botse o phela boima ene gongwe le be go bakwa tšhelete ya mokgekolo ya dijo mokgekolo o tsamaile le jang awa gone jale ba lebeletše yaka bana ba baka ene wa kgona go ba support ge le fitlha bogadi le se ka di lebelela kudu tšhelete tše tša bakgekolo teperekele mama nna bentse ke iperekela ke ba rekela ntongo lengwe no sene nto be ba e shota le dilo tša sontaga ne ke ba rekela ke le toropong ba di apee ko gae ba ija o be ba ija Sunday kos mara go a ba le mmereko ko gae mogoga le tlhobosa a senke ba rerišane le nna selo bo mogadi bo ka babedi ba dirile mmereko owe bona ka babedi ya bona ba o direla ka ga gago ba o direla ka gaka e ba fetša o dira mmereko owe ba boya le bana ba bona ba tlo rwala dinama ba di išako mantaga ke re sontaga bo go sene le sešhebo sa bakgekolo ba tlileng go dia matlakala ko gae makoko ge ba rekile kgomo ba e hlaba name ge e šala ba itšea ka moka ba le yona ga metseng ya bona be le mogoga le tlhobosa gape ya mogoga a ya swanela go tšwa ba tšeere ye ya tlhobosa ba e ngathelana a senke wa šala le ka nama le ka sontaga mara lapa le la gago le ne bothata ba go baka tša go ja wa le bona mo kgorong ye go ne bothata ya gore go bakiwa dijo ka mo ke lwalela ke ngwana ene o lwala la boisfo jwale ile ka mo tšea la mathomo ka mo iša folotsoko ba no moko batša a roba le ngwana a tlogela ngwana a ne le 3 months ngwana o la ka mogodi ka šala ke mogodiša ke robegile leoto le laka ke le ko mmerekong
ngwanola ka ba ka o mo tšhentšha kwa a sa fole ka tla ka mo iša folotsoko e be le ona ngwanola a fola ene a re o fola ba re mo ena ba re o ska ba wa ya jwaleng o ska ba ya jwaleng ka re o ka ya jwaleng nambile bo o kry-a raka gana moo a senke a theletša motho a šo gone jwale wa lwala gone jwale o kitima a ya memmolo ka maoto ba re founela ko gae ba founetse ena ngwanenyane o ke tlile le ena ba re ausi ya go šomo koko bana ba gago ba jwa re ka leka ka matla go go thušetša bona le wena a o ne phedišano le batho ba bogadi ba gago le ka sebake dijo banna dijo a bona ke ile ka no ba tlogela aowa banna le ka sebake dijo bana go diele koko nna ke tepotšiša gore ge go bakiwa dijo soke ge go ka sepela wena bana ba gago ba tlo fepa ke mang ba tlo šala ba mosonong o ne bana ba bagolo a kere koko ba bereka a ba bereke a di ba tsogele le gannyana a ba nyako o bona ebile go tšo a ba ebile nkebe a butola re tlile le yena a la anegelang gore ko ga ka go jwang nkone re tlhalosetše go jwang kua ga gago eko ke ka mogare ga mokeketwa mokeketwa jwang dintlo tša mmu dintlo tša mmu a go agiwa aowa ba agile metseng ya bona tša disamente aowa koko sa rialo ka nnete ke ntlo tše kae tša mobu mo o dulang ke 4 ka moka tše ke mobu ba di blastete ka samente ka montle ene mo bongwe bereka bo sa nape o gola tšhelete o e kao mo e leng gore bo ka be e felela mo dijo ebile be ke sa bone gore ke diang ka yona be e no felela mo moyeng be ke plana gore ke santse ke dieng ka tšhelete ke dieng ye nngwe ke e bea banke mara ke no bona neteng ka nontšha only 20 ranta tšhelete ka e tsamaile ka moka ga yona e sepetse e tsamaile le yane ya ka ya motende ya mathomo ne ke e planetse gore santse ke dieng e sepetse ka moka ga yona ka moka bana ba ba feditše dikolo koko go ba dipadile dikolo le tsona o phasitše matriki a re o phasa matriki a thoma a rurua maoto a ra gore a sa kgona go tšwetša dithuto tša gage pele ene ka ya ko sekolong ka re santse a boe sekolong ba rawa ba sa nyaka ma 2000 so go bana ba ka moka go ne wa feditšeng sekolo ga botse wa feditšeng sekolo ke setlogolo sa ka sa ngwanenyana ka bobedi le setlogolo se sengwe sa ngwanenyana wa go robala ke bona ba feditšeng dikolo so go ntšwe le koko a go ne mo o šomang ene bana ba gago le bona ga ba šome le phela ka tšhelete ya mphiwa fela re phela ka yona and then ge dipula dina so koko metsi a tsene ka montlong jo ka mo nna ke robalang e tloga ebile e re par sa le ba re tshepišitše ntlo a RDP ausi o le a tlile mo go nna o wa rena ko gae kwa a tlile ebile a re ema mo ko šute ba tle ba go bone gore o tlhaka jwang anshuta snepe e sa la ile ka sona le gone jwale ebile ke ke sa tna le go tswa ko mmerekong ke itla mo gae ke tlela ruri mo gae o ra re koko ko gae go a šokiša yo ke matlhomola pelo aowa banna ke matlhomola pelo mokhanselara ka ntwane re a kgopela banna diemo tša go swana le tše di lebeleleng ba ribega re a kgopela banna ba etapele ba masepala banna hlokomelang koko banna yo seemo se tseba ke lena banna ke voutu tša lena ba bokoko nke re ba hlokomeleng banna tše tša boloi tša ditlaišego ke le moreming ka leka go katana mara mmušo ga o re thuše koko o ka se no dula ka gare ga ntlo tša mobu ba palela ko go ne go agela RDP aowa
le a pala ka mo ntseng ho mokhanselara ko go tlisha diphetogo nageng ya borena mokhanselara ko go fetola maphelo a rena mokhanselara ko go tlisha tše botse ka gare ga malapa e leng gore ba sela ka le le dutlang re tlo leka go mo founela koko re bolele le yena gore nkane dintlo tše dingwe di tla ga koko e sai thobe ene ge e le gore go apala koko re tlo no go kgopella di-donation mo radiong re bone gore re ka dira eng go na le batho ba neng le di-company ba e leng gore koko ba ka duma go ka go thuša batho ba bantši ba ga borena ba ne go fela ba sa lemoge gore go ne le company e rileng go sa donate tšhelete ya gago e tlo e tšea SARS so go kaone o fele o ntšha bonnyane o thuša batho ba go swana le bokoko mohlako goba kgatelelo ya monagano ka gae koko ga e tliše ke boloi fela le tše dingwe tše re gahlanang le tšona ke tše dintše di re bakelang mathata ene batho ba bogadi ba gago ba swanetše ba teteboge gore koko ba kry-ile ngwetši o kgethile go tlogela lapa la mmago wa kgetha go ya go hlokomela lapa la mmago bona go bile le diphapano a re di gane mara ba seke ba go dira bošoro bo bokaka bo koko bolelang ka bona ba ka se re ba bona re dintlo tša bo bona di anela le ge dipula di tla ba bua ba go tšeela dikobo ka moka ba ya go di boloka le mokgekolo ba ka se re ba bona re koko ga o ne selo sela ka le le dutlang ba tšea nama ye e leng gore ke e bebeng ba dirile modiro ka ona ba tekabela yona basadi ba sa etla go sasa ba tlo hlatswa dipitša ba hlatswa dizwana ba hloke se ba se jang abanya go tsebe gone jale koko o kgetha bogadi ba gago ene o kgotlelela bogadi ba gago re a duma basadi ka bontši ba nyalwa mara fela a re re gore ge ngwana motho a nyalwa a ye go ba ka gare ga ditlaišago tše koko bang ka gare ga tšona sa mathomo ba tseba gabotse gore o nyetswe a o ne monna o nyetswe ga o ne monna motlhokomedi o a beng a go hlokomela o tsamaile gore ke maekarabelo a bona gore lapa la bo bona le tsoge tše ding tša diphoso tše koko di bang gona ka molagae di dira ke lebaka la mogopolo wa gago o phelang o kwele bohloko ka lebaka la seemo sena gonjwa le ge nka go botšiša kare o dula ka gare ga dintlo tša mokeketelo tša mobu kua ga geno tlileng bebele ke ntlo tša mokeketelo ke mokhukhu mama go le yena o paletše ko go aga sa phele o paletše ko ya ene le wena ka ge o le ngwana o motee o paletše ko go thuša mama go aga o re koko o berekile makgowa mengwage mekae tšhelete be ke sa kgone o itshwara kana o berekile makgowa mengwage mekae koko ko toropong ke re ke mengwage mentši koko re ka se lebelele dijo tša sontaga di-7 colors bana ba sene mo ba dulang nako nngwe a re sekeng ra etiša dijo pele bana koko ga ba je se e leng gore ba swanetse go seja fela ba be le mo ba ka tšhabelang pula nto bohlokwa ke gore ngwana a be le mo a ka tšhabelang pula gonjo le gore re ka mokgobolelang ge pula dina bana ba kgone go bala bana ba tla bala buang e le gore ba tsenela ke metsi ge go e sa fela bana ba santse ba ye sekolong dibuka di thapile bana ba thapile bo ya buang sekolong bana ba ka se kgone so a re sekeng ra etiša dijo pele koko nna ge ke šala ke tla gaga ke be ke ija bogobe ka mae ba tseba le bagalabe ba ke bolela ka mehla le ka matšatši ke re dijo ke tša go te thabiša go o bona o dirile se seng se se botse seng gore o tšee tšhelete ga go reke dijo gomme o palele ko go ba lento botse šupa llo tše botse gomme o kgone o thabiša mmele ga o bereke o bone tše o di berekelang seng gore o no re o no thoma ka go reka dijo tše bose o thoma dijo go fetša go dija go sasa a go nento o tlo e šupang o ka se šupe mokgabo wa re bjale gona ke jile ke right ke eme gabotse ke netanka e right a go kgona ga le koko santse o šupe le boto santse o šupe ntlo šile ke e botse ke ipentile then o tla nona ka mokgwa o nyakang jwale mara koko ka mokgwa le na le dirileng a se la dira gabotse ane le te package ka gare ga mathata wa kwešiša mo gong koko le wena re ya go sola ene ntongwe e leng gona koko gape e ke nyakang go go botša ya nnete ba agile batho ba bantšhi ka tšhelete mphiwa fela bana ba gago ba ba sa berekeng koko mmereko re a o nyaka re ka se nyake mmereko re dutše ka molagae
ba tšiše re ba hlapiše and then go tšweng lesolo go ye go nyakiwa ba ikwešiše and-e ge re le bana koko re lebelela mohlako wa ka gae ge re lebeletše mohlako wa ka gae a re no berekela go ba le bana ba e leng gore ke basetsana ka mola gae ba eme ka pelego ba mo o ba mo madileng jwale wa bona gore ke bothata ba mo o ka se re o sene tšhelete ore o nyaka go dula ka mo o ka dulang ka gona wena wa bua wanwa lo tše ding koko a di kgonagale le o mongwe wa šalang ko morago be santse re tlile le yena no ga a tla o sala a tswile furu go nna ke sa swiela a ba a tswile o buile gone jwale ka bo 7 a le no jwale koko a re kwane re nyaka tšwelo pele mo tšhelete ya gago ya mphiwa fela kgwedi engwe le ngwe ntšha 500 o reke disamente a ke re batho ba ba bereke koko o reka disamente kgwedi tše 4 ka yela o reka disanta ka yela ba foroma ke ra ba bereke ba gona ka mogae then la fokotša dijo tša maenyaenya la ja dijo tša gabotse tše e leng gore batho ba tla re ge ba dijile go sasaba ba le mo ba tšhabelang pula gona akere re se ke ra no re dilo tše ding koko re tla direlwa šibawa ba le direle ba le ba lebeletšeng gore ba tla le direla ba ikwešiše so tšhelete ya gago koko o swanetše o tsebe gore o e berekiša jwang that's why ke re bana ba ba ka gae ba bangwe ba e leng gore maybe ke basetsana a ba emenyana ka taba ya bana then re lebeleleng seemo sa ka gae re rieleng bana mo ba tla tleng ba dula gona bana mo e leng gore ba tla re ge ba belego bana ba kgona go ka tšhabela phefo gobane go tliša masea ka gare ga ntlo ye e leng gore koko ke ya rena ya boetlhakelo ye e leng gore le nna mmago lesea ga ke roba le pula ena a se mokgomo botse ba ikwešiše so gona mo ba leng gona ditlogolo a di eme setlogolo se se feditšeng sekolo re kgopela gore le yena a applya e pele a ka tla fetola lapa la gabo a bole le yena kgane wa e bana ba gago ba enwa ka moka koko ba beji manna a bona ke tsebe nna ke enwe mara maele a gore bana ba bona go ne mohlako ka gae ba ye go nwa ka moka nna ke tsebe ntate moreng aowa ke tsebe gore molato ke eng ka bona aowa ga ke tsebe mara gape le mmago mama mo le yena a ka se roba le boroko ka gore lapa la gage a le ne motho ene ke mengwaga ba no phentše ba eya ba suela ba kgora ba boa ntwane bale o ra gore momo ya gage o leng gona yena o thabile a gone gore a ka thaba ene lapa lela le santše le tsoge wa bona koko go ne batho ba bangwe ne a ba ne tšhelete mara tšatši le ba ikreile yona 2000 o ba ikreile a ba sa lebelela gore ka tliša diphetogo ka gae ge nka bereka le wena koko ra ke ra 2000 nna ka tšea 1000 a ka reka disamente gapela ka hlapa ka sepela le wena ka kua ka fihla kua ka re mmata ke ne selo wena wa nrekela go sa sa re ya mmerekong ke bua le letseno le lengwe ke reka disamente tša 1000 o nkwešiša koko kgwedi tše 3 nna ke foromile ditena wena o pakile mabotlelo tšela nna ke aga wena o pakile mabotlelo ge o ya go rekiša mabotlelo ale a ka tla boa reka disamente tšela patela ba foromia ba bua gape mabotlelo ale a tla aga ntlo e leng gore mogala bo tla ba yagile wa ikwešiša gore dilo tše ding koko di nyaka re nagane a re gane motho a thaba o thaba o thabišitše keng o ka se thabele gore ba re ke tšwa go bereka ke gotši o gotši o dirileng ka tšhelete ya go go thabiša gobane tšhelete wa go e berekela ga bohloko o lebeletše gore ke tle ke di direle se seng se se botse ke be ke sa kgala o mongwe maloba kua ke re mona bophelo ba gago e ka se beta ba gore wena wa tsoga wa nwa wa bina wa robala wa nwa wa bina wa robala a ke nyake go senya buala maina ke nyaka go senya lena maina gore le latelela buala le bo senya maina ka gore bo tutuletše kua bo bitše motho wa kwešiša ke ba batho ba e leng gore go ne le se se ba thabišitšeng ba ya go thaba mara go le motho pele o enwa nagana go ntšwa le tšhelete bana ba gago ba enwang ka letšatši ke bokae o ra re tšhelete wa se yona nkebeng e tliša diphetogo ka gae tšhelete wa se nkebeng ya ga one room kua ga geno lapa la geno la kgona go loka gomme le go katla moya wa go gola mokhukhu ola ka moka ga geno go ba kae
o ba molaleng wa koko a re gane ba leloile mara mo go mo koko le lena le dira ka bong le ka se sware tšhelete la rekana le direisi la rekana leng le bona seemo gore seemi jwang koko ba go nyetše jwang mola ga Madisa ba nyetse wedwedi kwa lenyalo le bile gona kua tleng bebeng a tlabile kgomo ya no re a leboga Morok nna ke tlo thuša koko ke tlo thuša bana ba koko ke ba hlapiše ke ba riele mmereko wa ka gabotse and then dilo tša koko di loke di be gabotse mara fela ke a kgopela magagešo koko se tshepe batho ba bangwe te tshepe ka bo wena ge go ka robala wena bana ba tlo šala ba bona sona wa nkwešiša ke re koko tša boloi di tlogelele nna then re tla re ge re tsoga go sa re tla bolela le mokhanselara wa kua gae and then bana ba o ba o ntšišetše bona ke tle ke ba bona kere ya ke nagana re ba hloka go boledišiwa and then dilo di tla loka di tla ba right a ke tsebe gore lena le ka lokologaneng ka ge e le gore le re ka gae go selwa ka le le dutlang ema e re boya kwa ge le boya mbeki o mbeking re tlotle all right ya gago ya mbeki ya kgwedi e o reke disamente o mpontšhe tsona a kere and then ke tla lebelela dikoloi tše di yang go berekela ka kuthukola ya Ntwane ke tla tsoga ke bolela le mme o la leng ko ofising gore a founele bale gore ba loke ba tle kua gae ke tle ke ba phethele ditaelo le wena o tle re go phethele ditaelo motse o la re o bereke wena go bua go gola nna ke tlo go thuša ka transport go tšea bale ke ba tšiše gae le wena ke go bereke and then wena go fetša go gola o tšee tšhelete ya gago o ye go reka disamente ga o kolote bo matšhonisa koko aowa ke kolote bo matšhonisa o karata ya gago e go wena okay e mo gonna a ke kolote bo matšhonisa ene le ye ntshwenyang ke ngwanenyana wa ka o robala mokgonyana ka sale a re le o nyaka death certificate o tsamaya le sona o tlo se buša le gone jwa laseng ke a se buša o le sona ko toropong ke mokgonyana go nyaletše a se a nyale o sala ntšhitše 5,000 and then o ile go robalela mophuthela kae mophuthetše mo Ntwane ka ga gago go ba bogadi ba gage bogadi baka gana mo motseng wa ka and then mokgonyana o tsamaile le death certificate mara o ka ya mola Home Affairs ba ka go direla koko wena koko o nyako di anka death go ne mo nyakang go e berekiša gona kae gana kua go ngwano kae koko ke tlo nyaka o mmela leswika wa swara pasa ya gage aowa pasa ya gage e tshwere ke yena mokgonyana o tshwere smart card kwa le death certificate le ya kwana aowa re kwana le baka eng ke baka yena ngwane wa ka le yena a ke re ba molaola ka nako o motšea ngwana o e tla go mmolokela mo Ntwane le be le berekišana gabotse le ka nako ya poloko ne re sa berekišana gabotse ge o re o be a molaola o ra jwang koko a ke re motho ge o se o monyale wena motswadi o nyaketse ngwana mmereko ko toropong santse yena a ye mmerekong motho ka sa mo tlhabiša kere a ka mo go yena o ka mo go nna o sa laola ke nna mara yena ba molaola le gone jwale ke bolela so o ne le bana ba le ko toropong ene o be a molaola jwang a mmeela molao gore wena a o ye kua geno o dula mo le bana o tlhokomela bana a o bereke a ke nyako o bereka and then wena bo nyaka moredi a bereka be ke nyaka a bereka a thušane le nna mo gae mara yena a senke a dumela gore a bereke le gone jwale ke bolela a se a nyaka gore bana ba ba tlhapišiwe mo gae o ba tšere o tso ba dia kwa gabo
ge o lebeletse bophelo ba bana ba gago ka mo lapeng o lebeletse bophelo ba morwedi yago ba bana ba morwedi yago kua bophelo bo bokaone bo mo kae mo baneng bana ba lebekenya ka ba be ka mo matsogong a ka kare a se koko ge le lebeletse bophelo ba bana ba lena ka mogae le lebeletse bophelo ba bana ba le kua ba dutseng le papa a bona bophelo bo bokaone ke bo bofeng mo baneng ke mo go nna go kokwa bona ge ba di kua ba riang kokwa ba phele gabotse a wa ba phele gabotse wa ba gatella o ba dirang gape ntate moremi a tshwanela go ba laula a sentšho a ntšha selo mo go nna le ba ga madisa ba lla ba re bana ba le santse ba be under control ka mo ga madisa santse ba be ka mo ga ba tshwanela go ba kwa ge o morwedi ya go bolaile keng ba mothebotse a kere motho ba mothebola ga a fetša go hlokofala koko go diregileng ka lekhu la morwedi yago ba ntšhitše batho ba kwa bogadi ba gage nako e re tswile ke ne le yena koko ka nako o ne le male mokgonyane ba ntšha batho ba gabo mokgonyane a le mo a gana a re o ra gore ba ba šomiša motho tsoko o la re batho ba ba šomišiwe batho ba ntši ba ikemišeditše gore ba tšee ngwane wa batho gore le tle le kgone go ipshina ka bana ba ba gage a ba jwa ngwana gago koko a se a lwale ga a tlo robala ba dirang ba tshwenya ke letlhatso le ba mo jišitše go ne le selo se kitimela mo gareng then a tlatša okay kgaitšadi a ya motse ya mo iša folotsoko gana kwa ga phatlhe jale mokgonyane wa gago o re o nyalaneng aowa a bolele ba madisa ba mmoditše ba re ngwaga o se ka fela ka gore ke mengwaga o dutse le yena mengwaga ebile ke 20 years back a senke a ba itšhikinya papa ge o lekile go bolela le yena gore ga re ye ro thiba ro feleletša gore bana ba be ka mo matsogong a rena a senke a ba itšhikinya bana ba ba morwedi yago ke ba mengwaga e mekae koko go ba lebeletše go ba šetše le ba bagolo ke ba bagolo ba nwa le bona a bana jwale ga o tšhe gore ge ba etla mo ba tlatle ba enwa ba ka seno jwala ba ka seno ba ba gago ba noša keng koko aowa bale ba kgwe ba no ba enwa ke kwešiše gore bona ba nwa ka mokare ke lekile go bolela le bona a ke re jale thebene e mo pele a rena e ngwešile ka ko thokwele jale ge wena o paletše ke go laola ba gore ba seke ba nwa ba le o tlo ba kgona jwang ke tlo ba kgona ke ra ba nwe total bona gape ba belegwa ba enwa a ke re ba le ba tšhaba go nwa ka re ba tšhaba papa go bona ene ba gago a ba belegwa ba enwa ba no nwele mo kgodišong ya gago ntše o ba lebeletše jale a o kgone mohlomongwe go bona gore ba le ge ba le kua at least o kare ba bolokegilenyana nnete go no nyaka re mokgonyana a die ntlo e lokileng ya go nyala bana ba le kapa ya go nyala mma bona a ka se monyale le bana a ka se banyale yaowa a ka se banyale a ikemišetša selo le dirileng ka 5,000 ya mokgonyana 5,000 ya mokgonyane re ile ra itša ra iša bankeng e sa le bankeng le gone jale aowa e fedile peki ya lafiša eno a tshwereng ke dilwana ya morokang ke o motlele ka tharollo o be o laelane le motheeletši mohlomongwe di-announcement tša weekend and then re kgone go lokologa alright a ke leboge koko thobe re tla le thuša ke re nkwele ba tla go berekela thobe mokgonyana o se ka lwa le yena kudu thobe bana ba le ba gola ba tlo no mmotša gore ke nako gore santše o nyale mma go rena thobe potšišo kore ge ba ka nyala ge mokgonyane a ka nyala o tlo dumela e polola ngwane o la kua ya go mmoloka bogadi ba gage ke tlo dumela alright go tlo loka koko mathata a gago ke a mantši
fela re santse re thome ka bana ba thoma ka bana ba gago ra ba bereka ra ba khansela ra ba botsa gore mo bophelong re phela so jwala a se ba go tšhabela mathata ke ba go oketša mathata jwala ke ba le thabo ke thabo la mmotlana jwala bakgalabe ga ba dutse mola ba re ba nwa le thabo la mmotlana a ba re ba nwa le thabo la mathata ka re go ka bonwa mathata ga go tlo nwa ke re a sa eme gona sola emeng ka gona goba mo gongwe a oketšegile ka gore go nwele batho ba bolela batho ba itia batho ba dira tšela le tšela o nkwešiša koko so thušo e gona o tla ikry-a motswadi aka ra bona gore re bereka jwang lapa lela la mmago le swanetše le tsoge ene gore le tsoge bana ba ba gago ba swanetše ba go thuše gore lapa lela le tle le kgone go tsoga le bega botse akere ye nngwe taba ke ye o robaletše ke ngwana a o kgotsofale gore o jele ke re tla e lebelela ya ba gona re berekang gore o la ngwana ga go a tetwele o išitše ngaka tše ka e kua lebitleng la gage ke ye one mokgonyana a le kae a le gona o bile o a gana go patela gana kore tšwelang tsoko o gana go patela ngaka tsoko alright a gone molato go sasa magagešo gona ke tlo no bereka e sa le forogo ka moragonyana go ne mo ke swanetšeng ke ye gona ke timele ka mola bokutu sporto ka mola re ya go phutharaga a rena ka kua and then mokibelo ke tlo ba gona le gona ke ne le a mang a mabaka re o thoma ka tša dipoloko pele sontaga ke gona ga gone mo ke yang mantaga ke gona la bobedi re bereka ka janfes la boraro ke ga moremi la bone ke ka janfes la bohlano ke ka kua ga moremi ke kgopela o bušeletše di-phone number tšela tša go buka tša Groblersdal ya go bohlokwa gore batho ba buke ko Groblersdal ka lebaka la gore ge re ya go thoma go bereka bishop re bula ka di-1 ne ka di-1 August a ke di lebelele difounu tšela fa ka lebaka la gore di romela ke bo bishop ene batho ba founa ka maatla fa ya difounu tša ko Groblersdal ke 067 48 71 736 067 48 71 736 067 48 71 736 difounu tše ke tša kua re yang go bereka ka Groblersdal gausu le mola mphela re kgopela gore mo le a buka magagešo lebaka le legolo ke gore kua re yang go bereka gona re nape re ne le space se segolo go bohlokwa go tseba gore ka letšatši re o bereka ka batho ba bakae ge re ya go bula re tlo fa batho letšatši la bohlano la mokibelo gore re kgone gore ba tsebe pleke la re berekang go yona re kwešišitše gore re batamele batho ka lebaka la re ba bangwe ba sokodiša ke